Биэрэпис сүрүн уратытынан электроннай тиһиккэ көһүү саҕаланна. Экспердэр бэлиэтииллэринэн бу тиһэх олохтоммут үгэһинэн ыытыллар биэрэпис буолар. Кини дааннайдара дойду олоҕор инники сайдыытыгар быһаарар оруоллаахтар. Ааспыт сыл бүтүн Россия үрдүнэн наука уонна технология, республикаҕа доруобуйа оттон Сунтаар улууһугар үтүө дьыаланы оҥорооччу сылларын бэлиэтинэн аастылар. Баар балаһыанньанан сыл үгүс тэрээһиннэрэ, үбүлүөйдээх дьаһаллар төһө даҕаны онлайн ньыманнан бардаллар, дьон көҕө аҕырымнаабата. Төттөрүтүн куһаҕан үчүгэйдээх диэбиккэ дылы, бары таһымҥа оҕотуттан саҕалаан улахан дьон, тэрилтэлэр куйаар ситиминэн, сибээс аныгы көрүҥнэринэн үлэлииргэ ньымсатык киирбиттэрин бэлиэтиир тоҕоостоох. Сунтаар дьоно быдан былыргыттан үтүөнү өрө туппут иллээх-дэмнээх, аһыныгас, ыалдьытымсах майгылаахтарынан биллэллэр. Ол да иһин үтүө дьыаланы оҥорооччу волонтер сыла нэһилиэнньэ ортотугар улахан сэргэхсийиини, хамсааһыны таһаарда. Бу эйгэҕэ ордук эдэр ыччат көҕүлээччинэн, тэрийээччинэн буолбута астыннарар. Волонтер штабыгар бүгүҥҥү күҥҥэ 89 волонтер нэһилиэнньэҕэ ордук кыһалҕалаах, кырдьаҕас уонна уустук балаһыанньалаах дьонугар көмөнү тэрийэллэр. Үлэ араас форманнан тэриллэр. Акциялар, бырайыактар, субуотунньуктар. Нэһилиэктэргэ бу үлэ эмиэ сэргэхтик барда. Күннээҕи кыһалҕаны быһаарыыттан саҕалаан, саастаах араҥаҕа Тимуровскай көмө, булт этин, идэһэ аһылыгын, сир быйаҥын, үрүҥ аһылыгы түҥэтии, онтон да атыттар. Киристээххэ олохтоохтор бары саба түһэн тыа хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ Лидия Данилова дьиэтин саҥардан туттулар. Манна тэрилтэлэр, олохтоохтор күн аайы график оҥостон, кыра оҕотуттан аарыма кырдьаҕаһыгар, нэһилиэк баһылыгар салалтатыгар тиийэ көмөлөһөн, дьиэ кыстыкка киириигэ сиһигэ ситтэ. Үтүөнү оҥорооччулар көмөлөрүнэн нэһилиэктэр тас көстүүлэрэ тубуста, саҥа искибиэрдэр, аан эбийиэктэр баар буоллулар. Манна тэрилтэлэр, олохтоохтор күн аайы Сунтаар улууһа республика судаарыстыбаннай былааһын толорор уорганнарын кытта ыкса ситимнээхтик үлэлиир. Ол курдук сыл устата улуус бүгүҥҥү күҥҥэ уонна инники сайдыытыгар суолталаах боппуруостарынан республика салайааччылара элбэхтик сырыттылар. Госдума уонна Ил Түмэн депутаттара Галина Данчикова, Федосия Габышева, Андрей Николаев, правительство председателин солбуйааччы Михаил Никифоров, тыа хаһаайыстыбатын министрэ Александр Атласов, экология министрэ Сахамин Афанасьев. Тас дойдулары, атын регионнары, ол курдук Хотугу Осетияны, Татарстан Республикатын Лайшерскай оройуонун кытта сибээс олохтонон, хардарыта туһалаах көрүҥнэринэн түһэрсии республика таһымыгар үксэтик сөхтөрдө. Демографическай уонна дьиэ кэргэн политикатыгар мэлдьи даҕаны улахан болҕомто ууруллар. Бюджет социальнай хабааннаах оҥоһуллар, үбүлэ Улууска нэһилиэнньэ ахсаана 23 тыһыынча алтанны аҕыс Саҥа төрөөбүт оҕо ахсаана 249, ити ааспыт сылга тэҥнээтэххэ 10 оҕоннон элбэх. 156 киһи олохтон туораата. Ааспыт сыллардааҕар аҕыйах 63 саҥа ыал үөскээтэ, 52 ыал араҕыста. Бу көрдөрүү уруккутааҕар улаатта. Улууска дьон тастан кэлэн олохсуйуута көһөн барбыт дьону кытта араас сыһа республика үрдүнэн 11 тыһыынчалаах оҕо Бордоҥ нэһилиэгин Ноевтар дьиэ кэргэннэригэр төрөөтө. Сунтаар нэһилиэгэр тэйиччи Өтөөкү түөлбэтигэр элбэх оҕолоох ыалларга 261 саҥа сир учаастактарын ылаттылар. 1994 сылтан биир уонна онтон элбэх сыл бииргэ олорбут ыаллары бэлиэтиир көмүс кинигэҕэ 10 ыал эбии киирдэ. Онон уопсайа 275 көмүс ыаллар бааллар. Сунтаардааҕы үлэнэн хааччыйыы киинигэр 881 үлэ көрдөөччү сырытта. Итинтэн 631 киһи үлэ миэстэтин булла. Уопсайа 157 киһи учуокка турар. Дьарыктаах буолууну көҕүлүүргэ республикаттан көрүллэр үбүлээһиҥҥэ эбии улуус бюджетыттан 1 мөлүйүөн үбүлээһин көрүллэн, 272 эдэр дьон быстах үлэнэн хааччылынна. 15 киһи ордук наадалаах идэлэргэ үөрэннилэр, үлэтэ суохтары общественнай уонна быстах үлэлэргэ наймылаһыыга сайыҥҥы кэмҥэ оҕолор үлэлэрин төлөбүрүгэр туһаннылар. Улуус салалтата Салалтата төһө да АЛРОСА үлэтэ аҕырымнаатар, хампаанньаны ньиэп-гаас тэрилтэлэрин кытта былааннаахтык үлэлиир. Маныаха үгэскэ кубулуйан ыытыллар үлэ дьаарбаҥкалара акция курдук үөскээбит балаһыанньаннан кэпсэтэн бардылар. Бу кини бастакы күннээҕи туругунан 40 киһи араас идэлэринэн АЛРОСА, Колман, Прогноз, Полиметалл хампаанньаларга үлэлииллэр. Маннык нэһилиэнньэ ортотугар улууска эрдэттэн сэрэтиигэ туһаайыллыбыт үлэлэргэ итиэннэ ковид 19 ыарыы содулун туоратыыга сүрүн болҕомто уурулунна. Ааспыт сылга улууска 27 саҥа исписэлиис үлэлии кэллэ. Ол иһигэр улуус киинигэр стоматолог-терапевт, неонатолог курдук сэдэх идэлээх биэс быраас. Исписэлиистэр Ленскэй быраас Ленскэй фельдшер программаларынан кэлэллэр. Ол эрээри бүгүҥҥү туругунан 16 медицинскэй үлэһит тиийбэт. Доруобуйа харыстабылыгар бастакы медицинскэй санитарнай көмөнү оҥорор тиһиккэ модернизациялааһын программатынан Элгээйигэ, Доргуһайга, Сиэйэҕэ, Бордоҥҥо, Сунтаарга саҥа суһал көмө массыыналара кэлэн үлэлии сылдьаллар. Саҥа дьыл аайы КАМАЗ базатыгар специализированнай массыына кэллэ. Саҥа оборудование, аппаратура, ол иһигэр олус наадалаах стационарнай рентген аппарат, флюорограф, көһөрүллэ сылдьар флюороаппарат, УЗИ аппарата кэлэн үлэлии тураллар. Ити барыта дьон доруобуйатын араҥаччылааһыҥҥа, эмтээһин кэҥиирин үрдэтиигэ туһуланар. Аан дойдуну үһүс сылын аймыыр 81 киһи ыалдьыбыта бэлиэтэммитэ, ол иһиттэн 442 оҕо. Хомойуох иһин, бу кэм устата 41 киһи олохтон туораата. Кутталлаах ыарыыны бохсорго быһыыны ылыы суолтата улахан. Бүгүҥҥү туругунан улуус нэһилиэнньэтин 72 бырыһыана ковиду утары вакцинацияны ылла. Бу ыарыыттан харыстаныыны көҕүлүүр сыалтан улуустааҕы оперштаб үгүс тэрээһин үлэни акциялары ыытта. Алтан үөһэ саастаахтарга босхо ИФА анаалыһа, атыылаһыы суолтата улахан. Бүгүҥҥү туругунан улуус 15 хамаанда кыттыылаах бырайыак быһыыны ылбыт олохтоохторго 116 бириистээх акция онтон да атыттар. Оперштаб социальнай үлэни акциялары ыытта. Резервнэй фондаттан киин балыыһаҕа IT-технологиялары биир кэлим цифровизацияны баһылаабыт үөрэх тэрилтэтэ үөрэнээччи балысхан сайдыы тэтимигэр олорсон салгыы сайдар, конкуренцияны уйар кыахтанар. Бу тосхолунан Турцияга эбии улуус алта оскуолатыгар точка роста кииннэр баар буоллулар. Цифровая образовательная среда, цифровая экономика тиһиктэринэн оскуолалар түргэн интернет ситимигэр анал сайтарга, систиэмэлэргэ холбоннулар. Сунтаардааҕы политехническэй лицей дириэктэрэ Олег Сосин өр сыллаах таһаарыылаах үлэтин иһин норуот учуутала диэн үрдүк аат ылбыта бүтүн үөрэҕирии ситимин өрөгөй талаан түгэнинэн буолла. 2021 сыл улууска оскуолаҕа киирэн иннинээҕи үөрэхтээһин 100 сылыгар аналла. Аан бастакы Тумукчаан оҕо сайдар киинин үбүлүөйүгэр анаан икки сыл устата окко сууламмыт оҕолор документальнай киинэ сүрэхтэннэ. Маныаха айар бөлөх киһини долгутар, ханнык баҕарар таһымнаах көрүүгэ кыттар кыахтаах айымньыны көрөөччү дьүүлүгэр таһаарбытын бэлиэтиир тоҕоостоох. Иккис нүөмэрдээх Сардаана оҕо сайдар киинэ «Лучший сельский сад» кэтэхтэн көрүү күрэскэ кыттан кыайыылаах аатын сүкпүтэ. Солнышко Ньургуһун оҕо саадтарыгар оҕо доруобуйатын чэбдигирдиигэ туһалаах туус хосторо аһылыннылар. Инники өттүгэр өссө үс үөрэх тэрилтэлэригэр маннык хостор аһыллыахтара. Сунтаардааҕы технологическай колледжка улуус дьаһалтатын хас да сыллаах туруорсуутун түмүгэр газ, ньиэп эпэрээсэрдэрин бэлэмниир отделение аһылынна. Асчыт идэтигэр үөрэнэр студеннар Вкус Якутии республикатааҕы фестивальга икки сүрүн номинацияны ылан улахан ситиһиилэннилэр. Кэрпэндээйигэ сир уустара республикатааҕы үөрэхтээһин киинэ иккис сезонун оҕолору дьарыктыыр. 2 тыһыынча сүүрбэ. Манна 187 оҕо сынньанна, дьарыктанна, доруобуйатын чэбдигирдэ. Тыа хаһаайыстыбатыгар үлэ-хамнас үп-харчы кэлиитэ араас тосхоллорунан барда. Маныаха киинтэн үбүлээһини сэргэ улуус бүддьүөтүттэн үгүөрү үп көрүллэрин бэлиэтиир тоҕоостоох. Улууска ахсынньы бастакы күнүнээҕи туругунан хаһаайыстыба бары көрүҥнэригэр 14 339 төбө ынах сүөһү, ол иһигэр ыанньыга 5756, 14 223 сылгы, 189 сибиинньэ, 2191 көтөр баар. Кураан сайын сатыылаан 25 274 аҥаар туонна отучча көттүбүт. 3 тыһыынча тонна сиилэс, сылаас, оҕуруот аһын, онтон да атын көрүҥнэргэ былаан ситэ туолбата. Ааспыт сылларга курдук күрэлээһиҥҥэ кыттыгас үбүнэн үлэ салгыы барда. Илимнииргэ Ил Тосхол саҥа хотонноро, Сайылык, Маар Күөлгэ икки сылгы баазата үлэҕэ киирдилэр. Кэрэхсэбиллээҕэ фермердэр саҥа эбийиэктэрин табыгастаахтык, аныгы матырыйаалларынан илии үлэтин чэпчэтэр механизмнардаахтынан тутталлар. Кэтэх хаһаайыстыбалар сүөһүнү экспорка салгыы ииттэнэллэрин көҕүлүүр сыалтан ыанньык төбөтүгэр 35 тыһыынчалаах көмө харчы бастакы транштара кэлэн күүс-көмө буоллулар. Уопсайа 2440 төбөҕө субсидия кээмэйэ 85 мөлүйүөн 400 тыһыынча солкуобай. Биэ төбөтүгэр 39 табаары оҥорооччуга 8 мөлүйүөн 238 тыһыынча 800 солкуобай субсидия төлөннө. Аграрниктар ынах, сылгы сүөһүнү сэргэ түргэнник ситэр салаалары, сүөһү аһылыгын хааччыйар үүнээйини, оҕуруот аһын тэҥҥэ тутан сайыннараллар. Бүлүүчээҥҥэ Андрей Максимов, Сунтаарга уонна Дьаархаҥҥа баазаланар бырааттыы Станислав Иван Семеновтар, Түбэй Дьаархантан Михаил Фомин диэки аграрниктар эрчимнээх, аныгы толкуйдаах эдэр фермердэр үлэлэрэ киһини кэрэхсэтэр. Күндэйэ сырдык аартык кооператива өрт харайыллар иитии кэнсиэрбэтин оҥорон таһаарар автоклав сыаҕын туруорда. Маннык оборудование Бүлүү бөлөх улуустарыгар биирдии баар. Нэһилиэнньэ саҥа саҕалааһыны сэргээтэ, бородууксуйа хамаҕатык барар. Агростартап тосхолунан улууска икки саҥа саҕалааччы фермер уонна биир дьиэ кэргэн хаһаайыстыбата граннар ыллылар. Уопсайа 9 мөлүйүөн 126 тыһыынча 3 мөһөөк солкуобай. Ити ааспыт сыллардааҕар элбэх. Хадаҥҥа сайыҥҥы водопровод үлэҕэ киирэн олохтоохтор үөрүүлэрэ үрдээтэ. Кэмпэндээйигэ улуус сайдыытын фондатын көмөтүнэн Талыгыр бизонарий базата аһылынна. Бу бары дьаһаллар, саҕалааһыннар төрүт салаа салгыы сайдарыгар, престиһэ үрдүүрүгэр улахан суолталаахтар. Промышленность сайдыыны барҕардар кэскиллээх салаа. Кэмпэндээйитээҕи туус компанията 800 тонна техническэй тууһу хостоон батарда. Итини тэҥэ анал сыахха оҥоһуллубут 30 тонна туус маҕаһыыннарга атыыланар буолла. 11 ый түмүгүнэн 53 тыһыынча тонна чох, сүүрбэ ыалай 58 тыһыынча тонна цеолит хостонно. Кэмпэндээйи чоҕо олохтоох хочуолунайдары сэргэ Өлүөхүмэ, Ленскэй оройуоннарыгар туһаныллар. Устье нэһилиэгин территориятыгар Сунтаар индустриальнай паркаҕа Сунтаар цеолит тэрилтэ бөдөҥ шлакоблоктары сэргэ пеноцеолит диэн аныгы тутуу матырыйаалын оҥорор сыаҕы үлэлэтэр. Манна сууккаҕа 1600 устуука тутуу матырыйаалын оҥорон таһаараллар. Улуус тутууларыгар бу сыахха оҥоһуллубут матырыйаал туһаныллар буолан, ыраахтан кэмигэр ылан туһанар кыах үөскээтэ. Үүммүт сылга пеноцеолит Устье бөһүөлэгэр элбэх квартиралаах дьиэни тутууга аан бастакытын туһаныллыаҕа. Энергетика эйгэтигэр аныгы ирдэбилинэн үгүс өрөмүөн, эргэрбити саҥаннан солбуйуу, саҥаны киллэрии үлэтэ тиһигин быспакка ыытыллар. Энергетиктэр тымныы кэмҥэ саахал тахсыбатын туһугар түүннэри-күннэри түбүгүрэллэр. Уот баҕаналарын уларытыыга энергетиктэр үтүмэн үлэни ыыппыттарын бэлиэтиир тоҕоостоох. Улуус бары нэһилиэктэригэр автоволоконнай сибээс ситимэ киирдэ. Бүлүүчээн нэһилиэгэр улууска бастакынан хас биирдии ыалга интернет ситимин киллэрэ сылдьаллар. Сунтаар суола-ииһэ үчүгэйинэн сураҕар. Сунтаар автодор тэрилтэ Бүлүү федеральнай суол кэрчигэр ааспыт сыллардааҕы үлэтин ситэрдэ. Тэрилтэ тэриллибитэ 15 сыллаах үбүлүөйүн көрсө былааны таһынан биир сыл уһуктаан үгүс үлэни ыытта. Тойбохой нэһилиэгин иһинэн ааһар 3 километр усталаах толору инфраструктуралаах асфальт суолу оҥордо, нэһилиэнньэ көрдөһүүтүнэн сиртэн тахса ыал олбуорга түһэр суоллары оҥордо. Айан суол тэрилтэ эмиэ асфальт оҥорор собуоту туруоран, сатана өттүгэр асфальтааһыны саҕалаата. Итини тэҥэ суолу оҥорооччулар хара, угуйа күрэхтэргэ тимир бетон тирэхтээх муосталары оҥордулар. Муниципальнай суолталаах суоллары көрүү-истии, оҥоруу 2021 сылтан улууска субсидия быһыытынан кэлэр буолла. Бу өттүгэр элбэх үлэ, былааннар бааллар. Төһө да экономическай уустук сыллар бүрүүкээтэллэр, тутуу тэтимнээхтик барар. Маныаха тутуулар араас федеральнай, республиканскай уонна улуус тосхоллорунан барар буолан үтүө түмүктэрдээх. Улуус киинигэр демография национальнай бырайыагынан 204 миэстэлээх Солнышко оҕо сайдар киинэ аһылынна. Кириэстээххэ 120 миэстэлээх таас оскуола үлэҕэ киириэҕэ. Тыа сирин сайыннарыы программанан Сунтаарга бассейннаах спортивнай комплекс бастакы уочарата, Күндэйэҕэ биэһэн миэстэлээх уһуйаан үүммүт сыл ахсынньытыгар үлэҕэ киирэрдии тутулла тураллар. Сотору кэминэн Бүлүүчээҥҥэ бу тосхолунан тутуллар спортивнай чэбдигирдэр киин аһыллыаҕа. Мин Сахам сирэ 21 үйэҕэ программанан Илимнииргэ кэтэһиилээх спортивнай культурнай комплекс үлэҕэ киирдэ. Ыртыска спортивнай чэбдигирдэр киин тутулла турар. Хаарбах дьиэттэн көһөрүү тосхолунан 2019 25 сылларга улуус үрдүнэн 197 хаарбах дьиэттэн 1130 киһи көһөрүллүөхтээх. Ааспыт сылга бу хайысхаҕа үтүмэн үлэ барда, үөрүү тосхойдо. Сунтаарга 47 квартиралаах түөрт этээстээх, биэс этээстээх 88 квартиралаах дьиэттэн 29 квартира, Илимнииргэ, Аллыҥаҕа аҕыстыы, Кутанаҕа 12 квартиралаах дьиэҕэ үлэҕэ киирэн, олохтоохтор саҥа сылы саҥа дьиэлэргэ көрүстүлэр. Нэһилиэнньэлээх пууннары тупсаран оҥорууга, олох хаачыстыбатын тупсарыыга норуот бюджета, олохтоох инициативаны өйөөһүн, тупсаҕай эйгэ бырайыактарынан элбэх үлэ барда. Үүммүт сылга «Жилье. Городская среда» национальнай бырайыак сүүмэрдээһинигэр көхтөөхтүк кыттан, улуус киинигэр Ленин болуоссатын тупсарыыга 30 мөлүйүөн үбүлээһин көрүлүннэ. Улуус култууратын үлэһиттэрэ билиҥҥи мөҥүрүөн сайдыылаах кэмҥэ сахалыы тыыны, төрүт үгэһи, сиэри-туому, утуму-ситими өрө тутан кэскилгэ туһаайан үлэлииллэр. Пандемиянан сибээстээн сыл үгүс өттүгэр хааччахтааһын усулуобуйатыгар үлэлээтилэр, тэрээһиннэр онлайн бардылар. Сергей Сибиэрэп Кыыл Уолун оһуорун үҥкүүтүн киэҥник биллэрэр уонна ыһыахха бэлэмнэнии сыалынан үлэ коллективтарын ортотугар сүүһүнэн дьон кыттыылаах үҥкүү көрүүтэ ыытылынна. Талааннаах дьоммут республика таһымыгар эрэ буолбакка, Россия аан дойду көрүү күрэхтэригэр ситиһии көтөллөнөн кэлэллэрэ сылтан сыл элбээн иһэр. Элбэхтэн аҕыйаҕы аттаатахха, ахсынньы ыйга Москваҕа Этно-Ирата Азия норуоттарын муодатын көрүүтүгэр Сунтаар маастардара аан дойду ааттаахтарын кытта тэҥэлэһэн ситиһиилээхтик кытыннылар. Сунтаартан саҕыллыбыт алыптаах мааска республикатааҕы норуот тыйаатырдарын алтыс фестиваля Сунтаарга буолан ааста. Манна сэттэ улуус тыйаатырдара кэлэн бастыҥ айымньыларын көрдөрдүлэр. Саха литературатын биһиктэспит суруйааччы Алексей Күндэ төрөөбүтэ 125 сылыгар аналлаах тэрээһиннэр сыл устата былааннаахтык бардылар. Түмүктүүр тэрээһин Дьокуускай куоракка үрдүк таһымнаахтык ааста. Биир дойдулаахпыт Наталья Михалева-Сайа Сунтаартан бастакыннан норуот суруйааччытын Равнодушный гражданин Уһук Илиҥҥи регион общественнай бириэмийэтигэр Тускулаана уонна Людмила Пустолякова сүрүн кыайыылаахтарынан ааттаммыттара бу барыбыт ситиһиибит, киэн туттуубут. 2021 сыл түмүгүнэн улуус култууратын салалтата биир идэлээхтэрин ортотугар бастыҥ көрдөрүүлээҕинэн ааттанна. Пандемия бастакы сылыгар предпринимательство улахан охсууну ылбыта. Ааспыт сылга табаарынан уонна аһынан-үөлүнэн эргинии арыый тубуста. Маннык көрдөрүү предпринимателлэр баар балаһыанньаҕа сөптөөхтүк дьаһаммыттарынан, өрөспүүбүлүкэттэн уонна улуустан балай эмэ суумалаах субсидияларынан туһаммыттарынан быһаарыллар. Социальнай контрагынан уонна уруккуттан үлэлиир эйгэлэрин кэҥэтэн нэһилиэктэргэ өҥөнү оҥорор, уһанар, астыыр-үөллүүр предпринимателлэр үчүгэйдик дьаһанан үлэлииллэр. Татыйына фирмата 40 сыл быраҕыллан турбут таас бэкээринэ дьиэтин оҥостон, килиэби уонна бурдук аһылык астыыр бүтүн собуоту тэринэн үлэлии сылдьар. Төһө да уустук кэм бүрүүкээбитин иһин, улуус киинигэр предпринимателлэр кэнники кэмҥэ алта саҥа эргиэн дьиэлэрин туттан Иһиллэр да үчүгэйдик. Бэтэһэтигэр сакыртык. Холбоно тураллар буолар. Оттон ити хаҥа хайар звукпутун Көстөр да киһи төһө киһи холбоно турар. Чордон дии Сайын хаалык хаһыт буолаахпыт да. Таһаалык хайын да. Убастабыл Анатолий Васильевич уонна Сунтаар нэһилиэгин бука бары олохтоохторо үтүө күнүнэн бастан туран бука барыгытын кэлбит икки сүүрбэкки сылынан Сунтаар нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан тус бэйэм ааппыттан бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Уонна бу тохсунньу ый 25 күнүгэр 5 чаастан диэн улуус дьаһалтата 2021 сылга ыыппыт үлэтин истиэхпит. Бу интернет ситиминэн диэн буолла. Уопсайынан Сунтаар улууһун дьаһалтатын 2021 сылга ыыппыт үлэтэ бу тохсунньу ый 18 уонна 19 күнүгэр нэһилиэктэринэн ыытыллыбыта үс бөлөҕүнэн. Ол ити бу дьаҥ ыарыыта элбэҕин сибээстээн эпидситуация ыараабытынан интернет ситиминэн ыытыллан эрэр. Онтон бүгүҥҥү отчуокка кэлэн олорор бөлөҕү билсиһиннэрэрбин көҥүллээн. Ол курдук биһи улууспут аҕа баһылыга Григорьев Анатолий Васильевич, улууспут Сэбиэтин депутаттарын председателэ Попова Ульяна Дмитриевна, баһылык маннык солбуйааччыта Александров Николай Павлович, экономика сайдыытыгар уонна былааннаһыыныгар баһылык солбуйааччы Васильев Борис Серафимович, социальнай уонна имиджевай политика баһылык солбуйааччы Еремеев Гаврил Михайлович, улуустааҕы үөрэҕирии саламтатын салайааччыта Иванов Альберт Ионович, улуустааҕы полиция салайааччытын солбуйааччыта Афанасьев Артем Николаевич, Улуустааҕы кииннэммит балыыһа салайааччыта главный бырааспыт Назаров Анатолий Николаевич, улуустааҕы тутуу саламтатын салайааччыта Егоров Иван Иванович, культура уонна духовнай сайдыы салайааччыта Каблянова Мария Васильевна, улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын салайааччыта Анисимов Владимир Федорович, Сунтаар сонуннара хаһыат главнай редактора Алексеева Юлия Михайловна, Уонна бу интернет ситимигэр эмиэ холбоно олорооччу эмиэ холбоно олорооччулар билсиһиннэри улуустааҕы экономика сайдыытын салаатын салайааччыта Ефремова И Александровна, үп-харчы саламтатын салайааччыта Васильев Юрий Юрьевич, баай-дуол комитетин председателэ Ксенофонтова Сардана Васильевна, Ыччат бэлиитикэтин саламтатын салайааччыта Иванов Трофим Алексеевич, Сунтаардааҕы электрическэй станция салайааччыта Григорьев Юрий Кимович, улуустааҕы дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба саламтатын салайааччыта Петров Михаил Юрьевич, улуустааҕы социальнай харалтал саламтатын салайааччыта Тимофеев Михаил Юрий Федорович. Бу курдук бүгүҥҥү улуус икки улуус дьаһалтатын 2 тыһыынча 25 сылга ыыппыт үлэтин отчуотугар кыттыахтара, эппиэттэргэ хоруйдаһыахтара. Так, онон бу улууспутугар 2 тыһыынча 21 сылга сүрдээх үлэ ыытыллыбыта, араас наас проектарга үлэ барбыта. Онон бу 2 тыһыынча 21 сылга бар үлэни Анатолий Васильевич улуустааҕы абалык Анатолий Васильевич Григорьев туруоруоҕа. Онон бу мунньахпытын саҕалыахпыт иннигэр регламентын ылыныаххайыҥ. Ол курдук буолла бу ыйытыыларга биир мүнүүтэ диэн сөп буолуо дии саныыбын. Сөп уонна буоллаҕына бу этиилэргэ 3 мүнүүтэ. Онон бу интернет ситиминэн холбоммут нэһилиэктэн бу дьон телефонун эмиэ ыйытыыларын биэрэллэр уонна этиилэрин. Уонна уопсай тылынан ыһыанабылга киириэхпит. Протоколу манна нэһилиэк дьаһалтатын исписэлиистэрэ толоруохтара. Надежда Андреевна, Светлана Викторовна, Нюргана Валерьевна. Сөп, уонна мунньахпытын саҕалыахтайын. Тылы биэрэбит Анатолий Васильевич Григорьевка, бүгүҥҥү мунньах председателинэн Сунтаар нэһилиэгин баһылыга Филиппов Эдуард Егорович ыытабын. Анатолий Анатолий Васильевич улуус дьаһалтатын 2 тыһыынча 21 сылга ыыппыт үлэтин отчуоттуурга тылы биэрэбит. Үтүө күнүнэн Вастуллах Эдуард Егорович Ытык-мааны Сунтаар нэһилиэгин олохтоохторо. Бастатан туран бука барыгытын үүммүт Хаҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Татадьа үтүө үгэскэ кубулуйбут улуус дьаһалтатын сыллааҕы үлэтин нэһилиэнньэҕэ бу быйылгы отчуоппутун үс бөлөх харахсан үлэбитин саҕалаабыппыт. 2 күн үлэлээн баран, бу дьаҥ ыарыы элбээбитин сибээстээн, бу маннык куйаар ситиминэн отчуоттуурга күһэлиннибит. Ото дьэ бүгүн хаалбыт нэһилиэктэрбитигэр бу үс бөлөх салайааччылара бу тэрилтэ салайааччылара отчуоппутун сарсыардаттан саҕалаатыбыт. Оттон бүгүн түмүк отчуоппутун бу Сунтаар нэһилиэгэр оҥорон эрэбит. Таата дьэ бу ааспыт сыл төһө даҕаны ыарахан буоллар, холобура, дьаҥ ыарыы дьайдар, баһаар турдар, уопсай бэриллибит соругу сүрүн хайысхаларын толордубут диэн этиэхпин баҕарабын. Онон дьэ бу маннаттан улуус дьаһалтата буолбакка нэһилиэк баһылыктара, халамталара, тэрилтэ салайааччылара, биирдиилээн дьоннор бука бары бу хайысха үлэлээн ол туолла диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын, онон түгэн туһанан бука баргытыгар махтал тыллар этэбин. Таҕылта дьэ ааспыт сыл сүрүн биир хайысхатынан буолар бүтүн дойду үрдүнэн перепись ыытылынна. Бу перепись сылга 10 сылга биирдэ ыытыллар. Оттон дьэ билэргитин курдук биһиги бюджеппит бу хас биирдии олохтоох киһиттэн онтон улахан тутулуктаах. Ол иһин сыл аайы бу маны чопчулааһын барар. Онон дьэ быйыл оттон ааспыт сылга бу хас киһи олорорун чопчулааһын барда. Онон төһө даҕаны бу бүрүкээтэр син үчүгэйдик барда диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онон дьэ ааспыт сылга дойду үрдүнэн бу наука уонна технология сыла биллэриллибитэ. Ону таһынан дойдубут өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн доруобуйа сыла биллэрилиннэ. Биһиги улууспутугар бэйэ оҥорор үтүө дьыаланы оҥорор сыл биллэриллэр. Ону таһынан улууспутугар элбэх үбүлүөйдээх сыллар аастылар. Ол курдук Сунтаарбыт улууһа төрүттэммитэ 220 сыла. Ону таһынан Элгээйи, Хоро нэһилиэктэр 205 сыла, Киристээх нэһилиэгэ 300 сыла, бастакы детсадпыт төрүттэммитэ Туллукчаан детсад 100 сыла, ону таһынан Кэппэндээйи санаторий төрүттэммитэ 100 сыла. Онон ааспыт сүрүн хайысхаларбыт бу манна тобулунан үлэ барда диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Таабыта дьэ биһиги бу ааспыт сылга 23 тыһыынча 665 киһи биһиги улууспутугар олорор. Сыл устата биһиги улууспутугар 762 киһи кэллэ. Онуттан барбыт дьону кытары тэҥнээн көрдөххө, оттон кыраннан аҕыйах киһи кэллэ диэн бэлиэтиэххэ наада. Тааҕыттан төрөөбүт оҕолорбутун этэр буоллахха, 319 10 оҕо төрөөтө. Ол иннээҥи сылы кытта тэҥнээтэххэ, 16 оннон элбэх. Бу биһигини үөрдэр диэн бэлиэтиэххэ наада. Онто дьэ пенсиялаах дьоммут ахсааннара 7 810 киһи тэҥнэстэ. Орто пенсиябыт кээмэйэ 102 900 тэҥнэ. Оттон улуус үрдүнэн биһиги орто хамнаспыт кээмэйэ 5 тыһыынча тэҥнэһэр. Бу республика орто хамнаһын кээмэйтэн маалы үрдүк диэн бэлиэтиэххэ наада. Онон биһиги үлэбитин сүрүн хайысхаларынан биир буолар бу национальный проекттарынан үлэлэһээһин. Бу манна кылгастык тохтоон Демография национальный проект чэрчитинэн ааспыт сылга Сунтаар нэһилиэгэр бу Абаҕа түөлбэтинэ түөлбэтигэр Солнышко 204 миэстэлээх детсад үлэҕэ киирдэ. Тартын маны нэһилиэнньэ өр кэмҥэ туруорсубута бу федеральный программанан кылгас кэмигэр киирбитэ олус үчүгэй диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ону таһынан үөрэҕирии национальный бырайыагынан алта оскуолаҕа точка роста үөрэх кииннэрэ арылыннылар. Ону таһынан «Успех каждого ребенка» диэн хайысхатынан Түбэй Дьаархаҥҥа, Маар Күөлгэ уонна Түбэйкэ бу спортивнай оборудование кэлэн турдулар. Уонна бастакы нүөмэрдээх оскуолаҕа манна спортивнай зал үлэҕэ киирдэ. Уонна цифровой экономика бу национальный проегынан хас биирдии оскуолабытыгар түргэн скоростаах интернет киирдэ. Уонна олорор дьиэ уонна куорат эйгэтэ бу национальный проегынан хаампах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программатынан 2019 2025 сылга биһиги Сунтаарбыт уопсайа 1130 киһи көрүөхтээх. Ол эбэтэр 34 аҥаар тыһыынча иэннээх дьиэ көрүөхтээх. Таҥаттан ааспыт сылга биһиги улууспутугар Аллаҥаҕа аҕыс квартиралаах дьиэ үлэҕэ киирдэ, Илимнииргэ аҕыс квартиралаах дьиэ үлэҕэ киирдэ, Кутанаҕа 12 квартиралаах дьиэ үлэҕэ киирдэ. Ону таһынан бу Сунтаарбыт нэһилиэгэр икки дьиэ үлэҕэ киирдэ. 47 квартиралаах дьиэ үлэҕэ киирдэ уонна 19 квартиралаах дьиэ бастакы уочарата үлэҕэ киирдэ. Таҕысы маны өссө даҕатан этэр буоллахха, быйыл Устьяҕа 30 квартиралаах дьиэ тутуута саҕаланыахтаах. Ону таһынан Бордоҥҥо уонна Крестээххэ уонна 12 квартиралаах дьиэ тутуулара саҕаланыахтаах уонна Сунтаар нэһилиэгэр икки дьиэ түмүктэниэхтээх. Уонна дьэ культура эйгэтинэн этэр буоллахха, культура кииннэрин үлэһиттэрэ бу бэйэлэрин хайысхаларынан олус үчүгэйдик үлэлэстилэр диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ол национальный проект чэрчитинэн Элгээчээҥи оһуор культура киинэ бу хайысханнан светодиоднай экраннары ылла, уопсай сумата 1 390 суммалаах. Ону таһынан Кэппэндээйитээҥи бу культура киинэ тутуута бу национальный проегынан тутуллар буолла, быйыл саҕаланыахта. Ону таһынан Элгээчээҥи модельный библиотека Уйбаал Нуолур аатынан библиотека бу өрөмүөннүүрүгэр оттон оборудованиелара 5 миллион 860 миллионнаах суумалаах үп бэрилиннэ. Ону таһынан аччыгый уонна орто урбаан өйөөһүн бу национальный проегынан икки фермер бу агростартабынан 5 миллионтан тахса суумалаах үбү ылан туһанна диэн этиэххэ наада. Ону тыа сирин кэлим сайдыытын бу программатынан биһиги улуус бу үс сыл ыытыллар программа үчүгэйдик үлэлэһэн кэллибит. Республика биир бастыҥынан ааттанабыт диэн бэлиэтиэххэ наада. Ол курдук оттон эрдэттэн биһиги проекттары бэлэмнээммит, бу докумеммит бэлэм буолан, бу үс сыл тухары элбэх проекттар, объекттар үлэҕэ киирдилэр диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онон диэн ааспыт сылга биһиги улууспутуна улууспутугар Сунтаар нэһилиэгэр бассейн тутуута саҕаламмыта быйыл түмүктэниэхтээх. Ону таһынан Хордоҕой нэһилиэгэр Бу спортивнай уонна доруобуйа чиҥэтэр спортивный комплекс тутуу хаҕаламмыта быйыл түмүктэниэхтээх. Ону таһынан Күндэйэҕэ 5 миэстэлээх оҕо уһуйаанын тутуута саҕаламмыта быйыл түмүктэниэхтээх. Так, это дьэ биһиги тыа хаһаайыстыбатын улууһа буолабыт, онно кылгастык тохтоон ааһым. Так, биһиги улууспутугар оттон харатан этэр буоллахха, алта тэрээһиннээх хаһаайыстыбалаахпыт. Ону таһынан биир потребительский кооперативтаахпыт, икки кредитнэй кооперативтаахпыт, уонна түөрт аһы үөлү билимниир тэрилтэлээхпит. Оҕус сайа 127 фермердээх. Ону таһынан подсобно хаһаайыстыбабыт тыһыынча 400 балта киһи дьарыктанар. Онтон дьэ сүөһүбүт ахсаана уопсайа 14 339 төбөҕө тэҥнэстэ. Ыанарын аҕа 5756 төбө. Сылгыбыт ахсаана 14 223 төбөҕө тэҥнэһэр. Ол эбэтэр биэтэ 7106 төбөҕө тэҥнэһэр. Онон дьэ сибиинньэбит ахсаана 189 төбөҕө тэҥнэһэр. Онон дьэ манна этэр буоллахха, эти тыа хаһаайыстыбатын министерствота сөптөөх политиканы ыыта турар диэн бэлиэтиэхпин баар. Ол курдук бу үүт сыаната үрдээтэ. Ону таһынан бу ынахха төбөтүгэр үп көрүллэр буолла, сылгыга үп көрүллэр буолла. Манаттан биһиги дьоммут сөпкө өйдөөн бу сүөһүлэрин эспэтилэр, наоборот, өссө элбэтэр буоллулар. Ону таһынан саҥа дьоннорбут бу хайысхаҕа үлэлээннэрэллэрэ биһигини олус үөрдэр диэн бэлиэтиэх баар. Онуттан кэлин анализтан көрдөххө, биһиги сылгыбыт уонна ынахпыт ахсааннара кыралаан да буоллар бу элбээн эрэр диэн этиэххэ наада. Онуттан дьэ тыа хаһаайыстыбатын министерствотын программатынан тон буоларын курдук үчүгэйдик үлэлэстибит диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ол курдук биһиги бу ааспыт сылга үс соҕотох куру тэрилтэлэр уонна 17 үүт туттарар тэрилтэтэ уопсайа 237 мөлүйүөннээх бу субсидияны ылан туһанна. Ону таһынан кэтэх хаһаайыстыбалар 2290 ынахха уопсай 35 тыһыынча төбө көрүлүннэ, уопсай суумата 80 150 тыһыынча тэҥнэстэ. Ону таһынан үс кооперативпит бу хотон тутуутугар субсидия ылла, ол курдук 1 238 суумалаабыт. Ону таһынан сылгы иитиитин ороскуотун хабыытыгар 39 сылгы иитээччибит уопсайа 8 232 суумалаах үбү ылан туһанна. Ону таһынан Лоҥкур хаһаайыстыба бу сибиинньэтин иитиитигэр 300 тыһыынчалаах үбү ылла. Онтон дьэ кормопроизводствоҕа эмиэ сыл аайы үчүгэйдик үлэлэһэр, ол курдук ааспыт сылга алта хаһаайыстыбабыт бу республикаттан 7 700 тыһыынчалаах үбү ылан үлэлэттэ, онтон биһиги улуус бюджетиттэн 5 600 тыһыынча үп көрүллэн берен бу хайысха үлэлээтэ. Ону таһынан буоларын курдугуттан бу тэрилтэлэрбит чөлгө түһэрэр, ол оздоровление программатын хаһыс да сылын үчүгэйдик үлэлэһэр. Ол курдук ааспыт сылга сэттэ хаһаайыстыбабыт манан туһанна, ол курдук уопсай суумата 120 таҥар миллион суумаҕа тэҥнэстэ диэн. Ону таһынан агростартап программатын икки фермер, саҥа хаҕалааччы фермерлар туһанна, уопсай суумата 5 200 тыһыынча суумаҕа тэҥнэһэр. Таҥты дьэ тутууга тохтоон тутуу биир эмиэ сүрүн сайдыы хайысхата буолар. Онон маҕан эрдэ үөһэ эппитим курдук хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программатын таһынан өссө федеральнай, республиканскай уонна улуус бюджетиттэн үп көрүммүт бу тутууга үлэни ыытабыт. Ол курдук үтүө дьыала программатынан биһиги сыл аайы хаһыс да сылын үчүгэйдик үлэлээн кэллибит. Ол чэрчитинэн Илимнииргэ культурно-спортивнай киин үлэҕэ киирдэ. Ону таһынан Тиэйэҕэ эмиэ культурно-спортивнай киин үлэҕэ үлэтэ хаҕаламмыта быйыл үлэҕэ киириэхтээх. Ону таһынан бу Сунтаарбыт нэһилиэгэр бу Абаҕа түөлбэтигэр эмиэ культурно-спортивнай киин үлэтэ хаҕаламмыта быйыл түмүктэниэхтээх. Уонна Хадаҥҥа эмиэ культурно-спортивнай киин быйыл үлэҕэ киириэхтээх. Ону таһынан Маар Күөлгэ оскуола спортивнай хаалын тутуута хаҕаланан быйыл түмүктэниэхтээх. Уонна улуус бюджетиттэн, ол эбэтэр аҥардас бу дивидендиттэн Киристээх нэһилиэгэр 120 миэстэлээх оскуола тутуута хаҕаламмыта бу быйыл үлэҕэ киириэхтээх. Ону таһынан Бордоҥҥо айыллаан культурнай киинэ тутуута хаҕаламмыта быйылгыга эбии үп көрүллэн бу халҕаныахтаах. Ону дьэ суол ис хаһаайыстыбатыттан биһиги эмиэ болҕомтону ууран үлэлээн кэллибит. Сунтаар улууһа урутуруккаттан бу суола ииһэ үчүгэйинэн биллэр. Онон былырыын биһиги нэһилиэктэргэ кыһыннары-сайыннары суол баар буоларын хааччыйбыппыт. Онтон билигин да хаамай оттон күүспүтүн-уохпутун, үппүтүн бу суоллары капитальнай ремоннуурга, муосталары чөллөрүгэр түһэрэргэ үлэлэр бардылар. Бу маннаттан проект үлэлэригэр уонна дорожный фондаттан үп ылан бу манна тутуу үлэлэрэ барыахтара. Быйылга иннэ программаларга үп көрүллэн олорор диэн этиэххэ наада. Ону таһынан тулаайах уонна төрөппүтэ иитиитэ көрүүтэ суох оҕолорбутугар улахан болҕомтону уурабыт. Оттон 23 саастарыгар дылы бүгүҥҥү күн туран биһиэхэ 87 оҕо баар. Оннуттан ааспыт сылга бу тутуу министерствотын кытары үлэлэһэн биһиги 16 оҕобутугар бу дьиэ тутулларыгар заявка биэрэн олорон дөкүмүнүн толорон, ону таһынан ааспыт сылга алта оҕо бу дьиэннэн хааччылынна. Оннуттан кинилэр биир сыл үлэлээн олорон бараннар бу дьиэлэрэ бэйэлэрэ собственноска бэриллиэхтээх. Маннык үлэ ааспыт нэдиэлэҕэ дьиэ 15 оҕо бэрилиннэ. Дьарыктанар тэрилтэлэрдээхпит. Ол курдук туус хостуур собуот компанията бар. Бу туус хостуур техническай тууһун тэрилтэ техническай тууһун 800 тоннаны былырыын хостоото. Ону таһынан аска туттуллар бу тууһу оҥорорго оборудование атыылаһан туруорда. Онтон онно үлэлэтэргэ 30 тонна тууһу бэлэмнээн олорор. Ону таһынан тыа хаһаайыстыбатын хайысхатыгар эмиэ оҥорорго анаан эмиэ оборудование аҕалла. Бу тас дойдуттан аҕалтаата бу оборудованиелары маны туруоран үлэлэтэргэ үлэ бара турар. Ону таһынан бу хайысха 10 тыһыынча 10 тонна туус бэлэм турар. Ону таһынан Сунтаар сиэриттэн таас чох хостооһунан, ону таһынан сиэрит хостооһунан дьарыктанар. Уонна дьэ бу манна сыл аайы туохтара объемнара иһин добуоччулаатар диэн бэлиэтиэххэ наада. Оттон бу таас чох хостооһунугар биһиги улууспут полностью бу чоххо эппиэттиир туохтар хочуоллар уларыйаннар объемнар улаатта диэн бэлиэтиэххин баар уонна Сунтаар нэһилиэгэ былырыын бу улахан кыамталаах 4 мегаваттаах котельнай үлэҕэ киирэн бу объемнара үрдээтэ диэн бэлиэтиэххин бааран уопсай объемнара 38 тонна тыһыынча тонна таҕыста. Таҥтан сиэлит хостооһуна кинилэр кэннэрэ 101 тонна таҕыста. Эмиэттэн бу Алроса компания арыы объемнарын улаатыннаран объемнара улаатта диэн бэлиэтиэхпин баҕарам. Онуттан дьэ бу сиэлииттэритэ биир улахан хайысхатынан Устьяҕа бу индустриальная парка тэриллибитэ. Ол паркаҕа целиттан целиттан бу бетон оҥорооһунун саҕалаабыта. Онно ааспыт сылга 1900 устууканы оҥордо. Онтуттан мантын кэҥэтэн бу блоктар оҥортоон биһигиттэн былааммытыгар Хунтаалуга ыытыллар тутуулар бу бэйэбит оҥорон таһаарар бу тутуу материалынан оҥоһуллуохтаахтар диэн. Тааманы та дьэ үөрэҕириигэ тохтоон ааһар буоллахха тымаан эппитим курдук биһиги оскуола иннинээҥи үөрэхтэһэн сүүс сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтибит. Ону таһынан бастакы нүөмэрдээх Туллукчаан детсадпыт уһуйаанын сүүс сылын бэлиэтээтибит. Бу тэрээһиннэр олус үчүгэйдик аастылар диэн бэлиэтиибит. Ону таһынан иккис нүөмэрдээх детсад, Сардаана детсад бу Саха сирин тыа уһуйааннарын бастыҥ аата ыларын ситистэ. Онон түгэнин туһанан бу уһуйаан үлэһиттэрин эҕэрдэлиибин. Уонна Солнышко уонна ити Ньургуһун детсадтарыгар туус собуотун директора Алексей Романович көҕүлээһининэн баларга туус хосторо үлэҕэ киирдилэр. Тотон дьэ Туус доруобуйаҕа туһалааҕын исписэлиистэр оттон этэллэрэ ыраатта. Уманаттан туохтар хайдыла регионнар Башкиртастан, Татарстан регионнара туһаммыттара быданнаата. Онтон да биһиги улууска эмиэ бэйэбит туустаах эрээритин маны туһаныахха диэн маны олоххо киллэрэрбитин саҕалаатыбыт. Бу сылга киирэн баран Кэппэндээйигэ сир уустарын лааҕырыгар эмиэ бу маннык хос киирдэ. Аны туран бу аҕыйах хонугунан Кэппэндээйи оҕо уһуйааныгар эмиэ бу маннык хоһу киллэриэхтээхпит. Таамыттан дьэ былааммытыгар Сунтаар улууһугар баар оҕо уһуйааннарын барыларын бу маннык хоһунан хааччыйарга диэн, уонна соло инники кэскиллээх хайысхабыт диэн бу республика үрдүнэн тутуллар саҥа уһуйааннар проектарыгар бу хос киирэрин курдук оннук үлэ ыытыллыахтаах. Таабын дьэ ааспыт сылы биһиги оскуола оҕолоро 265 оҕо оскуоланы бүтэрдэ. Балартан 28 бырыһыана үрдүк үөрэххэ киирдэ. Ол эбэтэр хеттонис оҕо, таабынтан 61 бырыһыана орто үөрэххэ киирдэ. Бу куһаҕан оһох көрдөрүү диэн бэлиэтиэххэ наада. Төһө даҕаны бу ыраахтан дистанционно үөрэннэр биһи оҕолорбут үчүгэй көрдөрүүнү иһитистилэр диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Таабыннаттан дьэ ити үөһэ эппитим курдук юные якутяне бу ресурсный киин иһинэн биһиэхэ Кэппэндээйигэ бу сир уустара лааҕыр тэриллибитэ. Итиннаттан 2 сыл үлэлээн эрэр. Төһө даҕаны дьаҥ ыарыы дайдар ааспыт сылга Сунтаар улууһун оҕолоро бу манна 400 оҕо бэйэлэрэ үөрэххэ үөрэннилэр уонна таһынан доруобуйаларын чэбдигирдилэр диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Саагонаттан дьэ үөрэх бу уонна уһуйаан оскуолаларга уонна уһуйааннарга уопсайа 12 миллион 600 тыһыынча суммалаах үп көрүллэн өймөллөлөрө бардылар. Тааҕыттан дьэ успуорка тохтоон аһыппын баҕарабын. Тааҕыттан успуорт государство политиката. Тааҕыттан биһиги дойду президенэ бу массовай спордунан биһиги дьоммут эһэттун бырыһана дьарыктаныахтаахтар диэн сыл сурук туруорбута. Онтон биһиги ааспыт сыл түмүгүнэн биһиги дьоммут массовай спордунан 47% киһи дьарыктанар. Тааҕыттан дьэ биһиги атын бу үрдүк спорт кэмҥэ үчүгэй көрдөрүүлэнэн эрэбиттэн бэлиэтиэхпин бааран турукку кэмнэрэ холобура 10 бастыҥ спортсменнар ааттарын сыл түмүгүнэн хаамай муҥутуур кыайыылаахтарбыт ити Уһук Илин чөмпүйүөннэрин буолар буоллаҕына билигин Россия, Европа, аан дойду чөмпүйүөннэрэ баар буоланнар бу биһиги олус үөрдэр, улаата сөптөөх хайысханан баран иһэбит диэн биһиги бэлиэтиибит. Таабыны таһынан биһиги бу успуорт эйгэтигэр араас хайысхаларга ситиһиилэнэн эрэбит диэн бэлиэтиэхпин баҕарам. Ол курдук боксаҕа биһиги икки биир дойдулаахтарбыт Россия сүүмэрдиир командатыгар киирбитэ бу улахан ситиһии диибит. Бу балары ииппит тренер биһиги ытыктыыр убайбыт Май Николаевич Павлов ааспыт сылга Саха сирин үтүөлээх тренерэ үрдүк ааты сүктэ. Уонна дьэ биһиги оттон улахан киэн туттабыт ааспыт сылга Манчаарыга биһиги спортсменнар эмиэ үрдүк ситиһиини ситистилэр. Уонна дьэ хаан улахан киэн туттуубут биһиги Алена Дмитриева Токио ытыллыбыт Паралимпиада кыттыыта буолар. Бу Саха сирин историята аан диэн бэлиэтиэххэ наада. Ол курдук бу инники Олимпиадаҕа, Паралимпиадаҕа биирдиилээн бастааһын иһин бу кыттар буоллахтарына, бу команданнан бастыыр иһин күрэххэ биһиги Аленабыт бу аан маҥнайгынан кытынна. Онуттан бу бириистээх миэстэ кыл мүччүнүнэн кыайан тиксибэтилэр. Ол гынан баран бу Олимпиада кэнниттэн Турция туллубут Европа чемпионатыгар баран чемпион үрдүк аатын сүктүлэр диэн этиэххэ наада. Таабын дьэ ааспыт сылга биһиэхэ да дьэ бу улахан баһаардар турдулар. Тан республика үрдүнэн олортон саамай элбэх баһаар биһиги улууспутар 118 баһаар турда. Та бу маннаттан хас биирдии нэһилиэк дьоно сэргэтэ олох туора турбакка, эйиэнэ-миэнэ дэспэккэ, бары биир киһи курдук бу баһаары утары үлэҕэ үлэлээтилэр. Уопсайа бу манна 2073 киһи үлэлээтэ. Онтон аҥардас биһи бэйэбит нэһилиэктэрбит балтараа тыһыынча киһи таххан үлэлээтэ. То манна аҥардас маны таһынан аҥардас бу баһар үлэлээн дьонтон таһынан хас биирдии киһиттэн бэйэт баҕаларынан аһынан-үөлүнэн туттар тэриллэринэн көмөлөстүлэр. Онон бэйэлэрин алгыстылларынан анаабыт дьоннорбут бааллар. Онон сүгүнэн туһунан бука барыгытыгар махтаныах тустаахпын. Оннуттан бу манна биһиги улууспутугар элбэх баһаар турбутун сөпкө өйдөөн биир Ил Дархаммыт манна улахан техниканы биир заявкабытынан аҕалан үлэлэттэ. Ол курдук биир 200 кэлин үлэлээтэ, улахан байыаннай самолет Ил-6 кэлин үлэлээтэ, ону таһынан ардах аҕалар бу көтөр аал кэлин үлэлээтэ. Ол сайа 219 техника кэлэн үлэлээтэ. Онон дьэ биһиги кыайыыбыт диэн биир даҕаны нэһилиэнньэлээх пууҥҥа бу баһаары чугаһаппатыбыт. Онон түгэнэн туһанан бу манна көмөлөспүт күүс-көмө буолбут дьоммутугар бука барбытыгар барҕа махталлары этэбит. Онон дьэ все-таки бу дьаҥ ыарыы туһунантан хэмсиит ахтанаа диэн этэбит. Ол курдук дьэ хомойуох иһин ааспыт сылга бу дьаҥ ыарыыттан Түөрт икки киһи бэйэбит биир дойдулаахтарбыт биир кэккэбиттэн хомуйарын туораатылар. Таата дьэ бу үһүс сылын баран эрэр бу дьаҥ ыарыы биһи олохпутугар дьайбыта. Мантыка экономикабытыгар даҕаны охсуулаах, биһи олохпутугар даҕаны саҥа бу туохтары көрүүлэри киллэрдэ уустуктар аҕалла диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онон дьэ Бүгүҥҥү күн туругунан бу ыарыыбыт олох барбакка турар өссө күнтэн күн аайы элбии турар. Хомойуох иһин саҥа дьыл кэнниттэн олус элбэх киһи ыарыйда. Бүгүҥҥү күн туругунан 201 киһи ыалдьан олорор. Онтон кимиэхэ амбулаторно 188 киһи ыалдьаһытар. Олортон 52 оҕо. Оннортон самоизоляция 389 киһи бар. Анаан көрүҥ, олус киһини дьиксиҥиннэрэ баралар. Оннотон кэнники кэмҥэ бу бу ыарыы туругуттан хаамай муҥутуур бу элбэх оҕо ыарыйда, быыһан икки оҕо. Онон ыарыыбыт олус түргэнник тарҕанар буолла, бу хаҥа омикрон диэн ыарыы түргэнник тарҕанар эбит. Онон бука баһаалыста миигиттэн көрдөһөбүн олох бу баар хобуулары тутуһарбытыгар уонна вакцинация вакцинацияларбытыгар диэн. Таабыта бүгүҥҥү туругунан биһиги дьоммут хэттон хэттааҥар бырыһыан киһи вакциналанна, онон букалары 100% вакциналаннахпытына, оттон бу 15 тыһыынча 574 киһиттэн диэн этэбин, оччоҕуна биһиги коллективнай иммунитеттан этибит, уонна көмүскэллээх буола этибит диэн этэбит. Таата дьэ уонна дьэ бу манан этэн туран мин олох махтаныах тустаахпын. Бу ыарыы хааланыаҕыттан күн бүгүҥҥэ дылы түүннэри күнүстэри утуйар ууларын умнан туран үлэлии сылдьар биһиги хаһан халааттаах аанньалларбытыгар. Бу кинилэр дьон доруобуйата туһугар диэн күн аайы бу охсуһа сылдьаллар. Онон түгэнэн туһунан эмиэ махтаныах тустаах биһиги бу үөрэх кыһатын үлэһиттэригэр кинилэр оттон бу ыарыы туруоҕуттан биһиги оҕолорбутугар араас ньыманы туһананнар бу оҕолорго билиини биэрэ сылдьаллар. Кинилэр үлэлэригэр эмиэ олус ыарахаттар бааллар диэн бэлиэтиэхпин баар, ону ол диэбэккэлэр күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии хамсыы сылдьаллар. Онон түгэнэн туһанан эмиэ махтаныах тустаахпын биһиги тутааччыларбытыгар. Эмиэ тутааччыларга эмиэ туспа ураты уустуктар бу үөскэтилээн тураллар. Ону ол диэбэккэ биһиги туруоруллубут ыаллары биһиги бу тутааччыларбыт, бэдэрээччиттэрбит үлэлээн бу объектар үлэҕэ киирэ тураллар. Онон дьэ түмүккэ түмүккэ этиэх тустаахпын. Ото дьэ бастаан хаҕалыга эппитим курдук төһө даҕаны араас ыарахаттар баар буолаллар, бары түмсэн, бары сомоҕолоһон, бары биир сыаллаах соруктаах үлэлээн хамсаан бу биһиги соруктарбытын билистибит. Конечно, барыта кыайыы-хотуу буолбатах, кыаллыбатах өрүттэр эмиэ бааллар, хайысхалар эмиэ бааллар. Онон эһиилгитэ маннык алтыһалларын кэпсэтэн туох кыаллыбатаҕын эһигиттэн этии ылан санааҕытын истэн баран биһиги инники үлэбитигэр туһаныахпыт. Онон быйыл дойду үрдүнэн искусство сыла, норуот искусствотын сыла биллэрилиннэ. Биһиги республикабытыгар ийэ сыла биллэрилиннэ. Биһиги улууспутугар дьиэ кэргэн сыла биллэрилиннэ. Уонна Биһиги автономиябыт 100 төрүттэммитэ 100 сыл. Тыа хаһаайыстыба министиэристибэтэ төрүттэммитэ эмиэ 100 сыла уонна Кэстээх сопхуос төрүттэммитэ 50 сыла. Онон быйылгы үлэбит сүрүн хайысхалара иннэ туһайыллыахтара. Онон билигин программа сорума оҥоһулла сылдьар. Онон ытык-мааны Сунтаарын нэһилиэгин олохтоохторо эһиги бэйэ туох этиилээх буоллаххытына этиигитин киллэриҥ бу программаҕа биһиги киллэрибит киирэригэр Онон манан мин дакылааппын түмүктүүбүн. Болҕомтоҕут иһин махтал. Бу маннаттан Эдуард Егорович эппитин курдук управление отдел халайааччылара, тэрилтэ халайааччылара кэлэн олороллор. Кинилэргэ эмиэ ыйытыктаах буоллаххытына ыйытыккытын биэриҥ, биһиги хоруйдуурга бэлэммит. Махтал. Анатолий Васильевич, улахан махтал. Туох үлэ бара турарын Сунтаарбыт улууһугар иккитин киһи биир сылга үлэлэрэ сырдатта. Онон билигин боппуруостарбытыгар киириэхпит. Регламент диэн биир мүнүүтэ, сону хайдах кыалларынан туох бу инстаграмҥа чат коһуйуоххутун иһэр вопростаргытын эбэтэр ити телефонун эрийэн вопростаргытын биэриэххитин сөп. Билигин бу миэхэ киирэн тураллар бу боппуруостар. Ол курдук ипотеканан атыылаһыллыбыт чааһынай дьиэҕэ элбэх оҕолоох эдэр ыалларга эдэр ыччат эбэтэр тыа хаһаайыстыбатынан хайысхаларынан субсидия көрүллүө көрүллүөн сөп дуо диэбиттэр. Отон Биһиги бу хайысханан тутуу министерствотын кытары олох үчүгэйдик үлэлэһэ олоробут. Сыл аайы уонтан итэҕэ уох диэлэр киирэ тураллар. Онтон үксүн биһиги дьоммут бу тутуу хайысхатынан дьиэ тутуутугар туһаналлар. Онон баран тутуу министерствотын бу балаһыанньатынан бу маны ипотека ылбыт буоллахтарын ону төлүүргэ бу үбү эмиэ туһаныахтарын сөп. Махтал. Уонна туох биэс оҕолоох ыалларга квартираҕа Сунтаар улууһугар биир сылга хас ыал хапсарый уонна уочарка хас булбуппун билээри гынабын, хантан ыйытан билиэххэ сөбүй? Ото дьэ, республика үрдүнэн элбэх оҕолоох дьиэлэргэ дьиэнэн хааччыйыы диэн программа баар. Олус элбэх киһи бар. Онон дьэ хомойуоҕа иһин олус бытааннык барар. Биһиэхэ олус элбэх киһи бу уочаракка турар. Бу манна бу улуус управлениетын иһинэн социальный отделга оҕолор бартын иилээн-хаҕалаан кэлэн истэн олороллор. Хомойуоҕа иһин Хылай биһиги дьоммут кыайан ылбаттар. Бу былырыын биһи биир киһи, иллэрэ биир киһи ылбыта. Онно уочарата олус бытааннык барар. Дорооболорум, улуус нэһилиэккэ үлэ барарыттан киһи үөрэр. Быйыл Ленин болуоссаппыт оҥоһуллан Сунтаарга кэрэ миэстэ баар буоларыттан биир бэйэм үөрэбин. Ленини кытта сибээс саха көлүөнэ үлэлээн ааспыт олоҕун кэрчик кэрэһитэ буолан хаалыах этэ буо диэн этии курдук буолла. Мин Анна Петрова уулуссаҕа олоробун. Биһиги диэки центр центральное отопление киириэ да диэбиттэр. Петра Анна Петрова уулуссаҕа. Итиннэ хомойуох иһин котельнай суох. Итиннэ олорор бу түөлбэлэр электроотопление олороллор. Пока былааҥҥа суох. Сунтаарга билии, көрүү, үөрэх, култуура, саҥа сайдыы кыһата буола, буолуох, саҥа библиотека тутуута хаһан былааҥҥа киириэй, саҥа библиотека диэн илииспиттэр. Тутуутун. Бу проект оҥоһуллубута, билэрбитин курдук. Ол гынан баран бу ааспыт сылга сыана үрдээн хаалан, билигин сметнай бу проега уларыйан онно чопчулааһыҥҥа бар турар. Ол чопчуланан даҕаны араас программалар бааллар, онно киирэн үлэлэһэр. Уонна бу этии курдук туһулаах ааспыт сылга үлэлээбит үлэҕит олохсуйунан сыаналыыбын, олохтоох охтоохтон охтуман, киэҥ көҕүстээх, саҕахтаах санаалаах, түмсүүлээх буолун. Уонна переселениеннан Көлөлүк Октябрьскай 49 тоҕо Ростелеком суоҕуй? Хаһан холбонуой? Били оппит агенен ииппиттэр буолар. Ити Октябрьскай тоҕус диэн быйыл отон бу ааспыт сылга киирбит дьиэ. Олору ыйыталлар эбит. Маннаттан кинилэр Ростелекомҥа коллективно заявка түһэриккэ. Бу дьиэ олохтоохторо коллективная заявка түһэрдэхтэринэ кинилэр бу дьиэҕэ тардан биэрэллэр. Ростелеком. Бүгүн отчуокка биэрэр боппуруоһум Ыртыыс территориятыгар хаарбах дьиэҕэ олорооччуларга хаһан дьиэ тутулларый уонна ханна диэбиттэр. Дьэ буолу били нэһилик дьаһалтатыгар боппуруос оҕустуулаахпыт да. Эбэ муну буоллаҕына бу билигин ити заявка былырыын 2 сыллаах көмүскэлэн турар. Ата тутуллар сирдэрэ бу өссө эбии объемнар кэллэхтэринэ өссө эбии киллэрэн биэриэхпит. Уонна бу центр уонна ити Баттахан территориятыгар тутуллуохтара. Сөп уонна бу Георгий Яковлев уулуссаҕа сырдык үлэтэ барыа дуо диэбиттэр. Миэхэ киирбит буолаахтар. Георгий Яковлев уулусса баҕалаахха бар. Хомустаахха? Хомустаахха Георгий Яковлев. Онно отуруун сырдатыытын үлэтэ кимиэхэ буолуо? Итиннаттан 35 уулусса сырдатыытын үлэтэ бу программа федеральный программа киирдэ. Хомойуох иһин бу уулусса туох буолуохтаах Манна хуох аха манна киирбэккэ хаалбыт ону дьэби ППМИ программатыгар миидеҥҥэ ман үлэлэһэ атыахпыт туох кыалларынан нэһиликпит бүчүөтүнэн игин ана ман быһыл кыалларын кыллыбат миһилин сөпсөтөр кыаҕым үлэлэһиэхпит уот кыамтатын күүрдүүтэ ыытыллыа дуо. Сөп. Отоман уже иккис сылын Сунтаар 3 подстанция тутуутун үлэтэ бара турар. Бу подстанция киирдэҕинэ тон уот бу ситимэ арыйдаҕына, сааһыландаҕына уот тон күүһүрэ диэн биһиги оннук үлэ бара турар. Онтон быйыл бу Сунтаар 3 түмүктэниэхтээх. Бу эдэр ыал дьиэ тутуутугар ыкпыт эдэр ыаллар тус дьиэтигэр туппуппут үс сыл буолла, хаһан уочарат кэлэрий, үс оҕолоохпут, куортамнаан олороллор. Васильев Иннокентий бу туох Бүрүсээн нэһилиэгин олохтооҕо. Билигин бу ааттарынан этэр кыаҕым суох. Ол гынан баран биһиги бу быйыл Дьиэ кэргэн сыла биллэрэммит бу манна дьон олохсуйар дьон диэн уонна эдэр дьону бу өйүүр сыалтан бу программаҕа эбии үбү көрдүбүт. Саабыт тутугар быйыл былаан быһыытынан урукку сылларга дьиэ киирбит буоллаҕына, быйыл барыта этэҥҥэ буоллаҕына 105 ыал киириэхтээх. Оччотугар 2 120 сылга дылы бу заявкалаабыт дьоннорун хабыллыахтаахтар. Махтал. Сели уон аҕыс аадырыһыгар уол дьиэҕэ ыраас уу хаһан киирэр. Диэбиттэр ону кимиэхэ боппуруос буолуо. Аха, ону уоллааны туох манна ОЖК сиэттэртэ үлэлээһилдьэр Николаевич Игнат Романович ону бу станцияларын оҥорбуттара, онтон быһырга киирэрин биһиги кэтэһэн олоробут. Уонна многодеткаларга быйыл сир биэриитэ хайдах буоларый? Николаева Тая диэн. Многодетный семьяларга сир биэриитин ыйыппыттар. Хайдах, быйылга хайдах түҥэтиэххэ диэбиттэр. Сири да? Так. Вот дьэ бу ааспыт сылга биһиги 200 тахха ыалга элбэх оҕолоох ыалга сир түҥэттибит. Таҕата дьэ хомуйуоҕа бултаабыт нэһилиэгэ сирэ олох аҕыйах. Онон бу түҥэппит сирбитин бу сугун категориятын уларытыыга олус элбэх үлэ баран оттон эрорго истинде бэйэтин үлэһэҥҥэ дьэ түҥэтилин сир бу категориятын түҥэтээһиҥҥэ уларытааһыҥҥа хастыы да сыл буолар. Онон дьэ Итиннэ доҕорус бэйэҕит үллэһиҥҥит өттүгэр күүскэ үлэлээтэхпитинэ хаҥа хит таҕыстаҕына биллэр кыахтаабыт. Махтал. Уонна туох диэбиттэр? Туризмҥа туох поддержка баарый быйыл диэбиттэр. Ааспыт сылга туризмҥа үп көрөммүтүттэн манна предпринимателлэрбит туризм дьарыктан предпринимателлэр манан туһанна. Быйылгыга Даҕаны тоҕус сыл биһиги туризм хайысхатын биир үчүгэй үбү киллэрэр, дьон-сэргэ үптэнэр, хамнастанар хайысханан биһиги курдук көрөбүт. Ол курдук туризм холобура сайыннарыыга ити Кэппэндээйи сирин-уотун биһиги үчүгэйдик туһанар курдук. Уопсайынан Сунтаарбыт улууһугар ураты айылҕалаах сирдэрбит олус элбэхтэр. Ол курдук ити Кэппэндээни ахтан-ахтан маннаттан ити бизон биһиги базатын тэрийдибит. Уон бизону аҕаламмыт ити пока тутан олоробут. Быйыл кинилэри ыытыахтаахпыт. Ол оннугар өссө эбии уону аҕалыахтаахпыт. Ити биир үчүгэй хайысха диэн бэлиэтиибин. Ону таһынан бу сир уустарын ити лааҕырынан эмиэ туризмы тэрийэр курдук онно концепция оҥорон олоробут. Онуттан биһиги көрүүбүт диэн биһиэхэ ити хороҕо динозавр кладбищета баар тэҥкэбитигэр бу абааһы балаҕана баар итинник сирдэрбит олус үчүгэйдэр олус элбэхтэр итилэри барытын биир кэлим курдук ситимнээн бу биһиги проект оҥорор курдук толкуйдаахпыт. Онон ити хайысхаҕа бастаан туран суохтарбытын үчүгэйдик концепциятын оҥорон бараммыт, онно сыл аайы холобура хас үбү көрүөхпүт иһэбит диэммит оннуттан биир депутаттарбыт үлэлэһэммит онно бу хаччы көрөр курдук үлэлиэхпит. Махтал. Бу оптуобус сырыытын туһунан ыһыырбыттар, не сырыытка ыһыырыыта элбэх тахсыбыттар уонна автобус остановкалар знактара суоҕой диэбиттэр Татьяна Кремия олохтооҕо диир. Аман Владимир Григорьевич Холбоммут Төһөп манна уһунатын үлэлэһиэхпит ити сырыытыгар уонна бу знак туруорааһыныгар нэһилиэк сытар. Табаарыҥ били сунтаа сириин ыыппыттар быһыылаах диэбиттэр. Уонна туох хомустаахха дьыссаат тутуллуо дуо диэбиттэр. Манна дьыссаат буолбакка школа-сад проега оҥоһуллар диэн. Школа-сад буолуо. Уонна туох ыраас уу программата ханна тиийдэ диэбиттэр. Так, ырасу программатыттан Ил Дархан хорудаҕынан бу министерство иһинэн бигэргэммитэ. Ол чэрчитинэн Муһунтаарбыт нэһилиэгэр тутуута хаҕаланна, хаҕаланыахтаах быйыл. Бу манна бу уу ситимэ тардыллыахтаах. Бу быйылгыта үлэтэ хаҕаламмытын кэннэ икки сочерата хаҕаланыгар биһиги улуус бюджетыттан эбии проект оҥоһулларыгар үп көрдүбүт. Онон бу манна ситимнээх үлэ барыаҕа, онтон иннэ туох өссө ханна киирэрин туох хайысханнан барарын өссө Эдуард чопчулаан биэрэрин буолуо. Сөп, махтал. Вот эти ура билген буоллар билигин Билэммит онтон билигин заказчигынан АУ водоканал булан барар Дьокуускайдааҥҥы уонна онтон контрагын бүгүрүн ахсын ыйга түһэрсэн турар билигин онтон бу Николай Павлович салайааччылаах ити хамыһыан үлэлэһэ олоробут билигин ити прорабы кэлэмин иһирдэр уопсайынан балай киһинэ уу ыраастыгар станция тутуллуохтаах школатытыгар уонна уу сэтиинэ тардыллан кэлэн ыҥырга тиийэн существующая линия холбонуохтаах. Үс километр, онон кэлэн здесь колонкалаах буолуохтаах. Онтон бу иккис этаптаах антикабит, онтон эти программа пока искусственный киирбэккэ турар, онно бу улуустааҕы баһылык Анатолий Васильевич көмөтүнэн Үп-харчы көрүллэн турар. Онно проект диэн, оны үлэлэһэммит проект хатаастыкта. Онтон быйыл бары биир үлэлэһэммит бу ыраатыыбыт олоххо киллэрэн бу сылга төрдүс кварталга бүтэриэхтээхпит. Доҕор, манна эмиэ ыйытыы киирдэ. Онно Уонна бу Доҕор, бу манна ыйытыы киирдэ, манна хоруйду. Так, манна хайдах биэрбиттэринэн ааҕын. Усукаали ниятынан 35 сааһын ааспыт ыал дьоно дьиэ туттарыгар Минстрой хас квота көрүлүннэ диэн. 35 саастарын тахсыбыт ааспыт дьоҥҥо диэн. Онно хомойуох иһин бу Минстрой линиятынан манна субсидия кыайан көрүллүбэт. Республикаттан ааспыт сылга икки эрэ анаан республикаттан икки эрэ квота көрүллүбүт. И то мантыгар арктическай улуустарга барбыта. Так уонна маннык переселение уонна переселение из ветхих домов диэн туох атыннааҕый диэн. Бу туох атыннааҕы биир программа. Миэхэ бүттэ. Бэс оҕом төрөөбүтүгэр улахан оҕом очный үөрэххэ үөрэнэр этэ. Ол эрээри сокуон сааһын туолбут диэн уочаракка туруорбатахтара диэбит. Билигин ол Били уочарат ону көннөрөн уочарат туруорахтара дуо диэн ыыппыт. Өйдөөбөтүм туох ханна туох хаттати? Бэс оҕом төрөөбүтүгэр улахан оҕом мощный үрдүк үөрэххэ үөрэнэр этэ диэбит. Ол эрэн сокуон саан туолбут диэн уочаракка турар барахтара билигин ол туох диэбитин. Ол хаһы көннөрөннөр уочаракка туруорахтарын сөп дуо диэбит. Бу программа балаһынньатынан оҕоҥ сокуоннай хааһын иһиттэ даҕаны бу программа кэйдибэ. Туох диэбиттэ дорообуларым переселение программаттан квартира ылыахтаахпын Ленина 115 дробь 1 Матвей Афанасьевич Афанасьевич уонна Матвеева ким диэн эбитэ буоллар бу Матвеева иккитин сүүрбэ киирбит Сөп, онотон бу нэһилиэккэ хатытыгар кэлэн билсээрин телефонунан эбэтэр билигин телефонунан билсэргэ Мария Федотовна арахсанылар эбит. Мына көрдөһөбүн. Аа, онно бу центрга уонна эбэтэр баттаһан территория тутулгу этабын телефонун уонна анитылаһарын ханнык булларын. Сөп. Дьиэ кэргэн сылынан ханнык программалар киирдилэр ылыныллар диэбит. Дьиэ кэргэн сылынан биллэриллибитэ туох үлэ барыай диэн ыйыппыттар. Быйыл сылын биллэрэр дьиэ кэргэн сылын биллэрдибит. Программата оҥоһулла турар. Онон сымаҕын ити иһиттэн көрдөспүтүм. Бэйэтэ киилээх буоллаххына киллэрин диэн. Огунан баран маннаттан бу хайысхаҕа хас даҕаны категорияны хабар курдук үлэни ыытаарыларбыт. Ол курдук бу инбэлиит дьоннорбут дьиэлэрин бу благоустройствотыгар биһиги үп көрөммүт онтукабытын икки төгүл элбээтинэрбит четибит. Элбэх оҕолоохторбутугар көмөлөһөбүт диэммит оннуттан тугун үбүн хас буоларын онтубутун чопчулаһа сылдьабыт. Ону таһынан 50 сылтан үөһэ бииргэ олорбут ытыктааны дьоммутугар эмиэ болҕомто уруохтаахпыт диэн онно эмиэ үлэ барыаҕа. Хинник аат тутурдахха иһин да уочча элбэх хайысхалар бааллар. Онтон бу программабыт бигэргэннэ даҕаны эһиэхэ бука барыгытыгар таһаарыахпыт биллэриэхпит. Өтөкүгэ уот суол хаһан оҥоһулларый диэбиттэр. Онно били хаһан микрорайоммут эппиттэр суола, мин эппиэттиирим буолуо. Онно туох бүгүн көмөтүнэн, залпы көмөтүнэн Анатолий Васильевич проект үп-харчы көрөннөр проект оҥоһуллан турар. Билигин программалар гене кыттарга бэлэмнэнэ сылдьабыт. Уонна өссө бу свалкабыт инники үлэ хайдах буолуой диэн ыйыппыттар. Дьэ, свалка барыбытын долгутар. Вопрос Саҥаттан 2019 сылтан федеральный сокуон уларыйыы киирбитэ. Ол курдук региональный оператор бу маны иилээн-хаҕалаан ыытыахтаах диэн. Онтон биһиэхэ бу арҕаа улуустарга биир региональный оператор бу хайысха үлэлээбитэ. Ол гынан баран бу сыллар тухары кыайыннарыаҕа көрөн билэ сылдьабыт. Ол иһин биһиги прокуратураҕа үҥсэн хуут нөҥүө бу тугун контрагын тохтоттубут. Оннуттан бу ааспыт сыл түмүгэр Олох-дьаһах коммунальнай министерство дьаһалынан осена хас биирдии улууска биирдии бу региональный оператор баар буоларын курдук оннук балаһыанньа оҥоһуллубута. Онон ол чэрчитинэн сыл түмүгэр аукцион ыытыллан, конкурс ыытыллан биһиэхэ сайдам диэн тэрилтэ кыайылааҕын таҕыста. Онтон үлэтин саҕалаата. Көрбүккүт буолуо бу туохпут свалкабыт иһин сааһыланан эрэр. Онон туохпутунан бу аэропорт аэропортской безопасность быһыытынан бу свалкабыт аэропорттан 15 километртэн ыраах буолуохтаах диэн. Онуттан биһиги билигин үлэ хамнасы таһырдьабыт атын сири буламмыт, манна проектная сметан документация оҥортороммут, билиҥҥи ирдэбилгэ эппиэттиир курдук барыта хайысхатынан барытын эппиэттиир курдук бу тугу свалканы оҥорор курдук үлэ бара турар. Оннуттан дьэ бу этэн аһаттым үчүгэй бүгүлэспэтилэргэ оттон кинилэр холуора хас биирдии бу кварталга бөх хомуйар контейнердар баар буолуохтаахтар. Онон бу региональный оператор бэйэтин дохуотуттан биирдэ бырыһыанын контейнер тутуутугар үп биэриэхтээх. Онтон кини дохуота суох буолан бу контейнер кыайан ылбаппын диэн элбэх баҕайы проблеманы таһааран бу маннаттан бөхтөр хомуллаһар өйдүүрбүт буолар. Онуттан өйдөөн биһиги бэйэбит улуус бюджетыттан үп көрөн сыл бүтэһигэр тоҕуһун контейнеры аҕаллыбыт. Ону сотору кэминэн бу манна Сунтаар нэһилиэгэр 25 былаһаакка оҥоһуллан тураллар, ол былаһааккаларга тиийэн туруохтара. Ону сааһылар мүнүүтэ саҕаланна диэн этиэххинэ. Туох ити бэдьдьиэһит дьэр ыттарбыт дьон кутталы үөскэтэллэр диэн бу ман бу үлэтигэр туох үлэ барыай диэн ыйыппыттар. То дьэ ыт боппуруоһа бүтүн дойдутунан сытыы турбат. Онон биһиги республикатыгар улахан алдьархайдар тахсаллар, конечно, улахан долгуталлар. Ата биһиги улууспутугар хас биирдии нэһилиэккэ манна дьаһалталар үлэлэһэ олороллор. Республикаттан бу манна улахан проблема нэһилиэктэргэ кыра нэһилиэктэр улахан турбат диэн бэлиэтиэх манна ыттар хас биирдии хаһайыннар кинилэр ылан хаайдахтарына сөптөөхтүк туттахтарына манна улахан проблема тахсыахтаах. Ол проблема бу Мунтаарбыт нэһилиэгэр баар диэн этиэхпин баҕарабын. Бу манна республикаттан кэлбит үбү ханна научил эттэххэ пункт передержки тутуллуохтаах. Оннуттан биһиэхэ үп кэлбитин бу проблема Һунтаарга улаханнык турар диэн алта сүүстэн тахха үп кэлбитин бу Һунтаар нэһилиэгэр биһиги туох быһыытынан дуогар быһыытынан кинилэргэ бэриллибитэ. Оннуттан бу манна туох пункт передержки тутуллуохтаах. Онон доҕоругар үс бэйэ эбэр буоллаххына баһаалыста эбэн этиэххиттэ. Ити боппуруоһа манна бүтүп турар. Билигин булан мен киирдэ, истэр тоҕотуулаан туристар кирде. Итинни бу күс тоҕоно сокуоннан буллаана итинник гынарбытын көҥүллэммэт. Онтон бу улуус көмөтүнэн былырыын бу вольер тутуллубута. Ол гынан баран бу вольербыт буола хайыҥа түгэр үлэлиир. Онтон билигин Прокопьев ИП диэн тэрилтэ үлэлиир. Василий Валерьевичтин. Уонна былырын ити бу департамент ветеринарии үп-харчы көрөн улуустуҥа кэлэн ити дьон тахсыкка бу стерилизация, кастрация, чипирование үлэтэ барбыта. Аха уонна ити икки тутуллан баран эмиэ төттөрү ыытыллан кэһэллэр диэн утилизацияҕа ити ыытыллыбат диэн. Онон билигин эмиэ бу ыксалга диэммит убийт управление кытта үлэһэммит бу сугунан мөлүйүөр укпут гынаммыт эмпит бүтэн покаровтаан туругут баҕала били хатаан көрбөт дьон баар буоллаҕына ытын усыпленияҕа сөбүлэһэр буоллаҕына тиийэн месяц диэн согласие ылан баран усыпляйдыыллар диэн. Ону билигин мин кэтээн олорбутум бүтэн хаалла. Онтон бу быйылгы кэмити уопсайынан кыһыннары хайыннары үлэлиир курдук диэн үлэлииригэр онно булуу кытта нэһилиэк үлэлээммит быйыл ити өссүн баһарыахтаахпыт диэн олоробут. Онто хайдах баһарыспытынан тыын боппуруос бүткүөнэ. Дьоҥҥо оҕолорго куттал аҕалар. Онон манан түгэнинэн туһунан бу чааһынай дьон ыттара сылдьаллар. Ону баһаалыста баайар көрдөһөр. Оҕолор тыыга тыман улахан дьүүллэһиилэр бара тураллар. Уонна булар дьаҥ ыарыы туһунан ыйыппыттар. Эминэн төһөбөрөн олоробутуй диэбиттэр уонна бу омикрон диэн дьаҥ ыарыы кэлэн иһэр уонна төһө бэлэммитий диэбиттэр уонна ол сайынын төһө киһи суох дойдуттан туораата диэн ыйыталаспыттар. Мааҕын этэн аһарбытым, хомойуох иһин ааспыт сылга бу ыарыыттан 42 киһи бу дойдуттан туораата. Таабыт биһиги бу омикрон диэн хаҥа ыарыы кэлэригэр оттон бэлэмнэниибитин ыыта сылдьабыт. Ол курдук, если бу биһиги улууспутугар кэлэн тарҕанар буолла, бу специалистэринэн бу ыарыы олус түргэнник тарҕанар. Түөрт төгүл элбэх киһи ыалдьан диэн, оннуттан ол иһин биһиги эрдэттэн дьаһанан бу биһи колледжпытыгар если бу контакта баар буоллахтарына олору сытыары дьаһанан обсерватор тоҕуһун миэстэлээх бу колледжка обсерватор бэлэмнииргэ үлэ бара турар. Онно балыыһа инфекционнайга онно ыалдьыбыт дьоннору эмтииргэ анаан сытыаран эмтииргэ анаан бу сүүрдэ койкалаах билигин ити туох бэлэм койка бэлэм койка бэлэм диэн онтон манна эмиэ хаттыбар биһиги Хунтаарбыт кииннэммит балыыһатын главный враһа кэлэн олорор кини хаттан бу хайысхаччы илии этиэ диэн. Так, үтүө күнүнэн улаах Кунтаар нэһилиэгин олохтоохторо. Оттон ол сэнэн тиэтилиитин курдук Антоева сиспатын кэпсээтэ. Ким хас киһи бүгүн омикрон уже биһиэхэ кэлэн дьон ыалдьан ыалдьа турар. Холобур, бу күннэргэ күҥҥэ 35 киһи ыалдьыбыта Оттон Саханага бүгүн күҥҥэ 16 киһи баар уонна омикрон кэлбитэ туһунан биллэр диэтэххэ бу омикрон син биир вирус ол кини ыарыыта туохха диэккэ коронавирустааҕар арыый чэпчэки ол иһин билигин основном оҕолор уонна хаас ортолоох дьоннор ыалдьаллара бэлиэтэннэ. Күҥҥэ отуччалыы хеттуонча киһи ыырдахха киирэр буолла. Ол иһиттэн холобура 35 киһи бу ковидка половиканнай буолла. Вот онон омикрон республика үрдүнэн кэллэ, тохтуу турар, онон кини отдельно маннык диагнозтаммат, ковид 19 курдук биһиги тестирование быһыытынан бара турар. Онон мин Сунтаар нэһилиэгин олохтоохторо, улуус олохтоохторо этиэм этэ, улаханнык паникалаабакка, бэйэҕитин көрүнэн уонна бу эрдэ илик дьонно кэлэҥҥит туох ревакцинациятын баргытыгар ыҥырабын. Ким барбыт вакцинацияны барбыт, ревакцинация барбыт дьоннор кыратыгы дьоннор кириип кириип чаҕа чэпчэкитик аһарыналлар. Онтон бу атын сирдэргэ бу Европа уонна Атын Америка курдук сирдэргэ вакцинацияны бата дьонно ыараханнык илдьэллэр бэлиэтэнэр. Ол курдук биһиэхэ Россияҕа эмиэ итинник түбэлтэлэр бааллар. Ким вакцинация ылбатах уонна вакцинацияттан куоттарбыт дьоннор арыый ыараханнык илдьэллэрэ бэлиэтэнэр. Аты ити билигин биһиэхэ итини утары эбии койкалар ыйдыбыт. Особенно бу оҕолорго оҕолор ыйдаллара бэлиэтэнэр. Ититтэн уон биэһигэр уон иккитигэр дылы оҕолор. Тоҕо диэтэххэ кинилэргэ вакцинациялара суох. Вот, онон уонна эбии койкалар тнпит томпут аптекаҕа противовируснай обычнай грипп утары эмтэр бааллар. Противовируснай эмтэр арбидол, гриппоферон диэн курдук эмтэр элбэх. Онон кыратык даҕаны ыарыйдаххытына медиация олороҥҥут онон эмтэнэргитигэр ыҥырабыт. Уонна самое главное атын дьону кытта контактаспат буола сатыаххытын наада. Тоҕо диэтэххэ наһаа контагиознай. Биир киһи элбэх киһини сыһыарыан сөп. Урут буоллаҕына ыал ыалга биир биир киһи ыалдьан баран атыттары ыалдьан билигин ыалдьахтарына ыал барыта ыалдьар. Онон сылдьыһыы кытыы сылдьыһыы уонна элбэхтик маҕаһыыны кэрийээһин иһин табыллыбат. Уонна оттон куораттан кэлии баар билигин студеннар кэлэн эрэллэр кэллилэр. Олору буоллаҕына бу хэттэ 14 хонукка дылы контактаспат буола сатыахтарын наада атын дьоннору кытта доҕордорун табаарыстарын кытта ол иһин итиннэ эмиэ эһиги олохтоохтор уонна ийэлэр аҕалар эһэлэр эбэлэр итиннэ хонтуруоллаһаргыт буоллар үчүгэй буолуо Сылгы баҕарыам этэ эһиэхэ сылдьыбаккытыгар уонна ити туох баар эркэминнээх сыл тутуһаргытыгар ыҥырабын. Уонна туох баар хайдах балыыһа поликлиника үлэлиирэ барыта инстаграмаҕа уонна ити WhatsApp линиятынан барыта бара турар. Ону көрөммүт бары поликлиника үүрэн кэлимэҥ, скорай баар, температураланыгыт уонна ким баар буолла сразу кэлэҥҥит скорайы ыҥыраҕыт, түүнүн күнүс, түүнүн күнүһүн биһиэхэ манна бригадалар үлэлииллэр. Онон паникалаабаккаҕыт, туохтаабак наһаа сүүрбэккэ көппөккө, наһаа бэйэҕитин санаатын көрбөккө итини ылыммакка. Бука бары в любом случае ыалдьыахпыт, тугуларбыт вакцинациялар билдэммэккэ ытык да иһин биир ыалдьабыт. Ол гынан баран бу вакцинациятын ыахытынна. Анатолий Николаевич, оттон эһиэхэ эмиэ туһаайыллыбыт ыйытыы буолла. Сунтаардаҕы политехническэй лицей интернатыгар олорор үлээччилэргэ босхо ИХ анализ туттарааһына тоҕо кыаллыбатый диэн. Аты билигин олорор дьоннору интернеттэн хамыһанаан кылаабы буолуохтаахтар, билигин үөрэх үөрэҕэ тохтотулунна. Уонна босхо ыалдьыбыт буоллахтарына, контактаах буоллахтарына биһи босхо олоробут. Атас атыыттан кэлэн үөрэххэ киирэр, үөрэнэ барар, ханна да барар буоллахтарына, улахан кэннэ барар буоллахтарына, ол анализка уруккаттан да кылаатан этэ, билигин да кылаатан этэ. Даатандар буоллахха кыаммат интернет олордуммут кыаммат дьиэ кэргэттэргэ биһиги алтыттан иха биэриэхпит босхо. Так, уонна эссе маннык ыйытыылар киирдилэр. Ыттыыс өттүгэр суол хаһан эрин буоллалар, саас буолла да таксилар кэлбэттэр, сыаналара үрдүүр, эрэйи көрсөбүт. Онто манна ким Эдуард Егорович эппиэттиирин буолуо, Эдуард Егорович. Аха, истэбин, Васильевич. Иһиттимэт да бу Аха, истэн, аха. Бу ыртыы өттүнээҥи туһуо боппуруоһа киирбит. Уонна буһуол боппуруоһугар эмиэ автодордар тоҕо үчүгэйдик хаардарын ырастаабаттары Илья Иванова уулуссаны киһи кыайан сылдьар кыаҕа суох дии. Ортотунан эрэ күрдьэллэр хаардара кытыыга мунньуллан хаалар киһи сатаан сылдьыбат диэбит. Ити ытыы суолун Октябрьская уулусса суолугар былырыын проект оҥотторбуппут, экспертиз ааһаммыт билигин проектаах олоробут. Асфальтааһыҥҥа диэҥҥэ. Онно бу министерство эти ол министерствотын кытта үлэлэһэммит это билигин туохха конкурска киирэн турар проекпыт. Онно билигин Бу күннэргэ көрүллүөхтээх. Онтон конкурс быһаарылыннаҕына биллиэҕэ. Ону отутугар киирдэҕинэ икки сылга ытыырыллыахтаах диэн. Икки тыһыынча сүүрбэкки уонна 105 сылга диэн. Онтон холобурун былаана ол проекпытыгар бу аспаат диэбитим, Илья Ивановаттан бетонка хаҕылынытыгар диэн проегынан киирэн турар билиҥҥи туругунан. Сөп, кэтэһэбит. Конкурска киирэн турар. Дорожный фонда гения. Эдуард Борисович, Илья Иванова хаарын күдьүтүн боппуруоһа биллэрбиттэр. Ага. Илья Иванова, да? Федеральный гол, да? Федеральный гол. Федеральный гол. Вот биһиги ити Сунтаара судуга тахсаһыахпыт, ата Сунтаар нэһилиэгин иһигэр эмиэ болуктаахтыттан киирэ турар, били күрдьүгүн үчүгэй күрдьүн диэн. Онтукабыт эмиэ бу билигин икки харчыбыт хамнаары турар, оттон кэтэһэн олоробут. Бысыыммыт көрүлүннэ даҕаны грейдербит бэлэм турар, тахсан таарын ыраастыахпыт. Уонна туох бу боппуруос киирдилэр, онно буоллаҕына үс туох банкомат үттүн диэбиттэр. Ити Сбербаан уонна Алмаас Эргиэнбаан ити үөрүйбүттэр быһыылаах. 304 оҕо банкоматы оҕо диэбиттэр. Уонна ити биир уоллааны бу предпринимательский голос ханнаах туһулаах аптека холобур тоҕо аптека оҕо диэбиттэр. Өттүгэр диэбиттэр. Манна Эдуард Егорович эһигиппит Биһи манна эмиэ содействуйдаһыахпыт. Банкомат кэнигэр такие банкоматы туруорарга улахан ирдэбиллэр бааллар. Онно охраналаах буолуохтаах. Ол иһин оттон онно эппиэттиир бу ол өттүгэр туох дьиэ уоҕунан буолуо. Онтон кимиэхэ халамталар өттүн тиэрдиэхтэй ыытыыбыт. Инна Валлана туох аэропортовская Ивана Николаева Сергеева улуустарга хаһан центральное отопление холбоноруй диэбиттэр. Ити били квартальный котельная аттытыгар. Бу манна биһиэхэ киттэр буоллаах, манна биһиги олохтоох коммунальный хаһаайыстыбатын материалын кытта үлэлиэхпитин наада. Уонна бу туох полиция киирбит буола, бу парова туттарыыта мусориддаах буолла диэбиттэр, нэдиэлэҕэ биир дьэрэ туталлар. Кыра оҕолоох семьялаах киһи налыйары бүттүн диэбит, дьоммун таһарга диэбит. Именно вождение үппэрисэх диэбиттэр. Полиция халамтатыгар тиэрдиэхпит. Бу, конечно, биир киһи проблемата буолбатах буолу, бу улуус үрдүнэн турар проблема буолуохтаах. Онон тиэрдэммититтэн хайысха үлэлэһиэхпит. Бу туох дорооболорум быйыл усуха өттүнэн субсидия дьиэ туттарга баар дуо диэбиттэр. Тамаҕа эппиэттээбитим, хомойуох иһин тохтообута. Бу тохтообут сүрүн биричиинэтэ диэн дальневосточная ипотека диэн баар буолбута. Онон ылан туттунуннар чэпчэки бырыһыаннаах ипотека диэн булан тохтоппуттара. Эти вопросы киирэ тураллар, кытта атыан бармат билин этилерге киирэ турду. Манна мэлиите киирбит аргыма аҕыйатын уонна баайыллыбатах бэлдьэ сылдьар ыттары аргыма аччата диэбиттэр уонна босхо хайдыбыттары туох гынан Вот эти бэс дьарыктарбытыгар үлэлэһэ олоробут. Бэйэм араатахпына көҥүл биэрэллэр буолар таһаарым дьаһай тиэмэтэ. Бригада тирииттээн бараммыт, хаамый үчүгэй туох решение буолата дии саныыбын, бэйэм санаабар курдук. Гынан баран төһө ону көҥүллээбэт, гынан баран ити суппилиэнньэ кэмитиэтин китин кэтэһэн олоробут, уонна билигин приютпут киирэн үлэлиирин кэтэһэбит. Сөп, онтон дьоммор этэбин, онтон ыккытын баайыҥ, дьоҥ куттал үөскэтэр. Уонна буоллаҕына Аргы маҕаһыынын аччытыллыыр. Аргы маҕаһыынын аччытарга ылынабыт. Сотон үлэлэһиэхпит атаа били тугун тугунчаны метрэн ылыныылар этэ дии арыйан буттаахтара. Онтон билигин телесензилэр бүтэрэн кэтэһэллэр буолар. Сөп, онтон итиннэ эмиэ үлэлэһиэхпит. Петра Сылгытова суола быйыл оҥоһуллар дуо диэбиттэр тиийбиттэр буолла. Туманна була Тутумия киирэн турар буолуохтаах. Бу гена барда. Тутумия киирэн турар конкурска бу семейде тоҥоһуллан киирэн турар, онтон бу февральга март ыйга биллэрин диэн кэтэһэн олоробут. Бу Петра Сылгытова суола. Манна эппиэттэххэ Охот медкомиссия ааһар гынабын хаһан арылларый поликлиника диэбиттэр. Анатолий Николаевич пожалуйста. Ити билигин туох ковид омикрон кэлэн туран иһэрээччээн туох баар плановай медицинскэй обслуживаниены услугалары тохтоттубут. Билигин только неотложкаҕа уонна ити ковидка үлэлэһэ олоробут. Тоҕо диэтэххэ массовай туох буола турар, обращение буола турар, ол иһин итинник тохтотобут. Хаһан кыччааты даҕаны биһиги аһыахпыт. Это где-то март или февраль ортотугар буолар. Говорю, что манна эби ыйытыылар киирдилэр. Инбэлииттэргэ хаһан дьиэ көрүллэр диэбиттэр. Атын бу 2005 сылга дылы бу инбэлииттэргэ рейстергэ киирбит дьоннорго инбэлииттэргэ бу дьиэ бэриллэ турар. Онтон бэттэх бу дьоннорго хомойуох суох. Хомустаахха водопровод киирэр дуо быйыл диэбиттэр. Махтал вопрос кытыйын хомустаахха быйыл буо. Онтон ити баар инитин аһар курдук ыраах уутугар икки сетабын проегын хаалыктаахпыт. Онно ити хомустаахпытын киллэрэтик. Так, уонна тобу эрин хомустаах кэнэн эппитээчибит. Так, уонна бу туох диэбиттэр. Сунтаарга сайыҥҥы дачный уу ситимэ хаһан тардыллыай диэбиттэр. Бу бастаан ыраах уутун ити программатыгар үлэлээн тиийсиэхпитин наада, проекпытыгар эрийин, ол кэнниттэн дьэ бу летний водопровод туһунан кэпсэтии киирэр буолар. Баар баар хаһан бастаан ыраах уубутун дьаһайыахпытын наада. Бу летний водопровод туһунан ыыппыттар, итинник эппиэттээтэ. Дорис манна киирбит. Сунтаар сэлиэнньэтин иһигэр хаһан суол, тротуар оҥоһуллар диэн. Сэлиэнньэ иһигэр ото билигин ити баар программаларга үксүн барытыгар кыттан олорор хаада национальный проекттарга федеральныйдарга даҕаны республиканскайдарга даҕаны онтон быйылгы уоллаа ити ППМИ геннэн центр гена киирэн турар конкурс аастаҕына тутуута барыахтаах Октябрьскай Сбербанктан первый рынок ыллы Оннотон атын программаларга пока бу улица диэн диэн программата суох. Муниципальный гене нэһилиэк бюджеттеннere ылыннахпытына диэн. Он нэһилиэк бюджет билигин итинникке суох, конечно, надо дьоҥҥо ити хатыһыттыларга бэрие көрөллөр аһы. Ону улууска сырдатан бары диэбиттэр. Бу проекпыта биэхэ ити нас проект утуттуур улууска киирбитигэр онно он йоҕун киирбэтэҕэ. Дагман үлэлэһэн бастаан ити национальный проекпытын быйыл өрүлбуйдан кэһиэхпитинэн үлэҕэ киллэриэхпитинэн ол дьон агатын улуусаларбытыгар бу көһөр опораларбытын көһөртөөн үлэ ыытабыт. Так, манна эмиэ ыйытыы киирдэ. Хаарбах дьиэлээх кырдьаҕастарга көмө баар бу баар дуо өрөмүөҥҥэ диэн. Хата биһиги ити дьиэ кэргэн сылынан эбээстээн бу ытык кырдьаҕастарбыт эмиэ болҕомто ууруохха наада диэн бу программа киллэриэххэ диэн сүбэ бу сүбэлэһии бара турар. Онтон бу бигэргэннэҕинэ, маннык үп көрүлүннэҕинэ, нэһилиэктэргэ туох заявка биэрэҥҥит маны үлэ барара дии саныыбын. Маны эттилэр да, инвалидтарга дьиэ көрүллэр дуо диэбиттэр. Аатин эппиэттаатыбыт. Иһин эппиттэн наллаахытын Михаил. Манна манна итекибит оскуолалар дистанционное обучение бардахтарына сухой паёк бэриллэр этэ. Тоҕо ол тохтоото диэбиттэр. Юрий управлениетын салайааччыта Альберт Ионович баар, баһаалыста Альберт Ионович. Үтүгүнэн нэһилиэк олохтоохторо кырдьык биир итинник баар этэ. Эрээри булана бу биһиги Хунтаар улууһун управление быһаарыытынан итинник субуркуйбит булбуппут. Дьиҥинэ булана министерство республикатын оннук Бригадтаһык суохтаһык рекомендациятын иккин бэйэсэ диэн биһиэхэ тахсыбыт финансовый көҥүл буоламмыт дьон үйүүр сылтан диэмиринник решение кэлбит А так кимиэхэ биһиэхэ эрэ буолбакка республикатынан барытын эмиэ тохтотоллор. Онон ближайшее время бу дистанционный үөрэхтээһиҥҥэ барарбыт элбиирэ даҕаны буолуо. Ону хомойуох иһин буолар биһиэхэ финансирование кыайбат Манна ыйытыы киирбит. Дорооболорум, оҕолорго вакцина туруорар төрөппүт сөбүлэҥинэн эрэ оҥоһуллар ини диэбиттэр. Да, оннук. 12 хааһыттан 17 хааһыгар дылы. Вера? Этиилэрбит киирбиттэр. Вопростар бааллар дуо? Манна көстүбэт боппуруос. Вопрос көстүбэт дии. Э, манна биир киирдэ. Эдуард Егорович. Олохтооҕо Сунтаартан уһаайба ылар кыахтаах да, көһөн киириэхпин баҕарар эбиппин диэбит. Депутаттар решение таһаарбыттара. Ити 2016 жыл ыһыллаах буолаата. Онно буоллаҕына Сунтаар нэһилиэгэр 5 сыл олорбут олохтоох диэн пропискаламмыт. Ону бу айылҕа уруйан киирэр кыахтаах диэн. Так, уонна оттон өссө вопростар бааллар да этиилэр, этиилэр бүтэр киириэххин да? Манна ыйытыылар бүттүлэр. Поликлиника платный кабинеттар баар буолаллар ити. Атын Ити билигин эттим бу коронавирус ыарыытын сибээстээн туох баар платные услугалары уонна плановай көрөөһүнү тохтоттубут. Поликлиника сыала уонна туох отделениелар бары ковидка үлэлии буолаллар. Бу неотложнай холецистит вакцинация буоллаҕына, гипертоническай кризис эрэ буоллаҕына биһиги кинилэргэ көмө оҥоробутугар билигин оннук быһаарыныы оҥоробут. Бу республика үрдүнэн барыта итинник. Уонна ити муор туһунан тахсыбыт, онно сразу Ити быйыл былырыын туох администрация көмөтүнэн туох холодильнигы ылбыппыт уонна маннааҕы туох итинэн дьарыктанар индивидуальный предприниматели кытта договор түһэрсэн эрэбит. Ол быһыытынан биһиги разрешение Мингосимущество разрешениетин ыллахпытына уонна Минздрав разрешение ыллахпытына биһиги ити муор дьиэтин улахан аҥаарын кинилэри кытта договордаһан үлэлиэхтээх. Оччоҕуна итиннэ туох зал аһыллыахтаах уонна туох баар Россия сирдэр букубат итиннэ буолуохтара уонна маҕаһыын веноктара атыылыыр мастерской баар буолуоҕа диэн оннук кэпсэтии баран турар. Баран баран билигин ковид ыарыыта туран министерство пока кэлэ илик. Ону кэтэһэ олоробут. Кэллэ даҕаны сразу договор түөртэн үлэлээбитин киинэн барыахта. Бу туох киирдэ здоровье харыстабыл быһыла кыр оҕолорго патронаж тоҕо сылдьыбат диэбиттэр. Уксуйан хаһан хас сылынан бу ыалдьарарына балыыһаҕа көрдөрүнүөн сытан инференция буоларый. Ковид туһуттан бас гыммыт доруобуйа хайгыраата, дириҥээтэ, суох буолар түгэннэрэ дьайбата диэбит. Ити эпитин курдук туох плановай патронаж тохтоон эрэр, тойтоххо айахтыыр онно билигин хаамай туохпут оҕолор туох ыалдьыылара баар, онно билигин педиатрдар туох баар күүһү бар онно быраахытабыт. Үлэһиттэр Если ыалдьар ыалдьар буоллахтарына, экстренный баар буоллаҕына, несложный баар буоллаҕына баран көрөллөр. Ити барыта кытта бырааһы кытта кэпсэтии уонна телемедицинеден билигин тугунан телефонунан бассаабын уонна киирэн кэпсэтиини Детскай оҕо Детскай оҕо сытар балыыһата хаһан тутулларый диэн. Осенан балыыһа тутуллара икки случайда тиийиэхтээх, онно ити туох баар терапия, ити детское отделение, иһин бартанна тиийэр поликлиника, уонна детская поликлиника барыта биир турар ити икки случайда оҥоһуллуохтаах. Ол быһыытынан бу 223 сылга проектнар туох быйыл проект оҥоһулунан 223 сылтан саҕаланыахтаах диэн оннук проекка киирэн билигин Министерство Российской Федерации баран турар былаан быһыытынан элбэх нэһилиэктэргэ врачебнай амбулаториялар уонна вахтар киирэллэрин туһунан 103, 105 сылларга диэн эбии дополнительно киллэрэн Минздравтар республика Минздрава Российская Федерация ыытан турар. Онон бу кэлэр бу икки нэдиэлэнэн үс нэдиэлэнэн билиэхтээх, төһөтө киирэрэ киирбэтэ. Аны дополнительно хаччы Мишустин Россия правительствотын председателэ эбии хаччы көрбүт курдук, онно ол биһиги туохпут проектарбыт киирэр бардылар, кафедра. Оннуттан этиэм этэ, улахан махталбын манна дьоҥҥо истэллэригэр бу Сунтаар Сунтаар хаччытын тыырытыгар бу ааспыт сыл бүтэһигэр 15 миллионы проект балыыһа проегар эбии көрүлээһин буолбута. Ол проект быһыытынан бу сотору онон дьарыктаныахтаахпыт проегы проегы бэлэмнээн биэрдэхпитинэ Доруобуйа харыстабылын министерствота на встрече барыахтаах диэн кэпсэтии баран турар. Анатолий Васильевич аны министр кытта кэпсэппитэ быһыытынан. Уонна бу модернизация здравоохранения диэҥҥэ киирсэһэ дьарык, ол чэрчитинэн итинник уларыйыыга киириэхтээх. Оны өссө биир баар. Билигин санитарнай үлэлиир да диэбиттэр. Санитарнай Ити Антон Николаевич улахан оҕус хаҥарабыт да дии дьоннор үһүлүү өссө хаҥараллар. Букубары тохтоон тураллар, ол иһин буоллаҕына. Букалаҕас эһиги дьоххутун наада, билигин хаамай главное бу бэһис волнаны кырасык тохтотон бараммыт ориентировочно февраль ортотугар дылы пока тохтотуллан турар. Онтон дальше көрүөхпүт, хайдах буолан иһэрин. Кэпсэтиилэр телеграммаҕа түһэрэллэр бу диэн. Телеграммаҕа билигин экстренный уонна неотложный состояние түһэрэллэр. Плановай буолуох пока. Сөп. Манна ыйытыылар киирдилэр. Детсадтар тоҕо сабылыннылар, полиция быраастар эрэ оҕолоро сылдьаллар үһү дии диэбиттэр. Ото дьэ мааҕын этэн аһарбытын бүгүҥҥү күн туругунан оҕолор бу ыарыы саҕаланыаҕыттан хаһан ытардыл бөҕө ыарыйда. Бүгүн икки оҕо ыарыйда. Оннуттан балаһыанньа уустук курдук, ол иһин бу оҕо доруобуйатын харыстыыр сыалтан бу детсадтары хабаттаатыт. Ол иһин бу полицияҕа оннуттан балыыһаҕа үлэлиир дьоннорбутун оҕолорун детсадтар хыртыннардан дьоһунна детсадтар арыйталаабыт. Уонна бу ааспыт сылга хас эдэр ыал субсидиянан туһанна уонна ол иһиттэн Сунтаар нэһилиэнньиккэ хас эдэр ыал субсидия ылла диэн. Таманна 12 ааспыт сылга 12 ыал субсидиянан туһанна олохтон хэттэтэ Сунтаар нэһилиэгэр. Так, инбэлииттэргэ туох көмө баарый уопсайынан диэбиттэр. Оннуттан бии улууска народный бюджет диэн көрөбүт. Ол народный бюджет иһинэн ааспыт сылга 1 миллион көрүллүбүтэ. 1 миллион бюджет көрүллэн 18 бу инбэлииккэ киирбитэ. Бу олус үчүгэй хайысха диэн дьон сэргэ этиитин ылынаммыт быйылгыга икки төгүл элбээтинэн курдук үлэ ыыттыбыт. Онон 2 миллион көрүллэр дьонон туһан элбэх киһи туһанар диэн. Катя, Зори Борисович этиилэргэ ыйытыылар бүттүлэр быһыылаах. Просто этэн кэһим карантин тоҕо уһун болдьоххо ыыппаккытый диэбиттэр. Ону ыытта. Карантины тоҕо уһун ыыппаккытый диэбиттэр да. Это карантины туох оскуола диэнин пока олунньу бастакы күнүгэр дылы диэн онтон балаһыанньаны көрөммүт уустугурар буоллаҕына суһатан биэриэхпит. Так, этиилэрбитигэр киириэххэйиҥ. Олохтоохтор вопрос, вопрос киирдэ. Метилэ Биир ыйытыылар совхоз биэстэн центральное отделение холбоноруй холбонон олороллор тыһыынча биир сылга заявка биэрбиппит Пахомова Валентина Пахомова Валентина диэн совхоз бу манна нэһилик дьаһалтата эмиэ ити котельный үлэлээбиппит үлэлээбиппит хаан холбонон возможно аһаары Ыйытыыбытыгар Аа, уох, ити иккистээтим. Этиибитигэр. Киирбэккэ турурду. Аа, это крем дьон бу этиэрдилэр. Аа, Олохсуйан бу Сунтаар улууһун улууһун дьаһалтатын иккитинчи биир сылла үлэтин отчуотун иһиттибит уонна элбэх боппуруостар киирдилэр уонна манна бу жүз тахса киһи бу киирэн кыттан олороллор Сөптөөх этии хоруйугар диэн хоруйга диэн иһиттибит. Онон тобуоһун таарлуһун үлэтэ икки сыллаахылга нас проекторга уонна дох проекторга киирэн үлэ ыытылынна. Онон бу бэйэм даҕаны үлэлээһит дьылытын бары нэһилиэк, улуус, онон Анатолий Васильевич ити араас проекторбытыгар быһаччы көмөлөһөллөр, киһи араас этэр уонна онтукатын толорон бу араас проекторга киирэммит бу сылга элбэх үлэ кэтэһэр. Уонна бу сыалым Сунтаар улууһун 2021 сылга ыыппыт үлэтин нэһилиэк дьаһалтатын уонна бу тус бэйэм биһириибин, үчүгэйинэн сыаналыыбын. Уонна оттон бу отчуоппутун иһитиннэрбиккитигэр улахан махтал тириэрдэбин. Этии этээр гыналлар эбит. Иһиллэр бэйэтэбин да? Иһиллэр. Иһиллэр. Үтүөкээн Анатолий Васильевич Эдуард Егорович отчуоттуттуллахтара Боотобу билигин мунда бу араҕанаан Антон Васильевич бу өйөбүлүнэн Унтарлуун урантарбаттааттара уонна уранустара бу республиканскай, российскай эрэ конкурстарга буолбакка бу Международнай конкурстарга ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. Уонна бу Антон Васильевич уонна бу кини хамаандатын көмөтүнэн бу Сергей Афанасьевич Зверев кыыл аатын Тоболтаас түмэлгэ бу Сунтаарбыт бэйэ кэмигэр Ленина 25А аадырыска бу урукку алмаас үргүн баан дьиэтин бу ылан биэрдилэр. Онон өссө төгүл улахан махталбытын тиэрдэбит уонна бу Сунтаар улууһун дьаһалтатын үлэтин бу отчуотун бу биһириирбитин биллэрэбит. Бүттэ уонна махтал. Оттон этиилэрин токкуйдуохтара маны ыйытыгы билэр коридорга поликлиникаҕа тоҕо пандус суоҕуй уонна былааҥҥа баар курдук. Поликлиника пандус баар иккиэннэригэр детскайга даҕаны улахаҥҥа улахаҥҥа даҕаны. Сэрэ этии Константин Бахоевич Аа, дорооболорум. Иһиллэр да? Иһиллэр. Аа, бу администрация бу ыһыллаа үлэтинэн үлэ барарын бары олохтоохтор көрө сылдьабыт. Тутууга буолла. Уонна ити ыраас уубутугар күүстээх үлэ хаҕаланан эрэр эбит. Дьэ мин сыаналаатым, онон үлэҕитин биһирээн тураммын бу чааста ыйга биирдэ эбит маннык дорогой эфир оҥорон дьон санаатын истэн да сөбүлэбитигин кэҥэтэн дьон кыһалҕатын билэн үлэлиирбит буоллар диэн. Махтал. Константин Тоймохоевич. Это дьэ дьаҥ ыарыы туоҕа буоллар, аччыгыйа буоллар, атах тэпсэн олорон маннык түөһүн ньааны тэтииппэ. Ол өссө үчүгэйбэ. Оннук итиэхпит. Киирэллэр. Это бу уопсайынан туох бу манна биһиэхэ телефона нии киирэллэр туох Боһунтаар улууһун 2021 сылга ыыппыт үлэтин иһиттибит Анатолий Васильевич бэрт үчүгэйдик билсиһиннэрдэ барыбытыгар туох үлэ бара тутуу бара турарын туох былааннар баалларын диэн эттилэр онон биһирииллэрин биллэрэллэр махталларын тириэрдэллэр Ийэтин тураммыт бу Сунтаар улууһун отчуотун бу Анатолий Васильевич бука бары сырдатта. Бу нэһилиэктэринэн үс бөлөҕүнэн арахсан уонна бу түмүк Сунтаар нэһилиэгэр буолла. Онтон туох үлэ бара турарын уонна ити бу ыарыы дьаҥ ыарыытыттан туох үлэтэ ити туоратыыга туох үлэтэ бара турарын уонна ити былырыын баһаарга туох үлэтэ барбытын уонна социальный проекттарга ханнык проекттар оҥоһулла туралларын туох үлэтэ барыахтааҕын үчүгэй бары билсиһиннэрдэ. Онтон Анатолий Васильевич улаханнык махтанабыт. Онтон бу дьон эргэ бүгүҥҥү туга бу дьаҥ ыарыыта буол элбэх буолан маннык илиибитин көрдөрөн куоластаан көрдөрөр кыахпыт суох. Онон була дьон бэйэтин тылынан эт олорор, биһириибит диэн, махтанабыт диэн. Онон бу улуус отчуотун 2021 сылга ыыппыт үлэтин биһириибит. Аһа, уонна тон Сунтаар нэһилиэгин олохтоохторо улууспут халамтатын нэһилиэк халамтатын тула түмсэммит үлэлиэххэйиҥ, хамныаххайыҥ. Анатолий Васильевич бу туох баар инники хайысхабыт отон барытын биһиитин бииргэ түмэҥҥин үлэлии хамныы сылдьаргар тус бэйэм ааппыттан улахан махталбын тириэрдэбин уонна дьиэ кэргэҥҥэ тула чугас дьоҥҥор бу хамаандаҕа бу улуус халамтатын үлэһиттэригэр, тэрилтэ салайааччыларыгар, депутаттарга үтүө сырдык санаа баар буоллун, хаамыы былаана доруобай буоллун уонна дьоллоох буоллун. Махтал! Уонна түмүк тылы Анатолий Васильевичка пожалуйста. Дьэ, ытык-мааны Сунтаар нэһилиэгин олохтоохторуттан биһиги сыллааҕы үлэбитин биһирээбиккитигэр махтанабыт. Ол сыанан бу үлэбит биһиги улуус дьаһалтатын эрэ түмүгэ буолбатах. Бу нэһилиэк баһылыктарын, нэһилиэк дьаһалтатын, тэрилтэ салайааччыларын, уоннаттан хас биирдии киһи бары үлэбит түмүгэ буолар. Онтон дьэ бу бүгүҥҥү отчуокка кэлэн кыттыбыккытыгар бука барыта махтанабыт. Конечно, бу кыһалҕа тирээн бу маннык сибээскэ таххаммыт бу куйаар ситиминэн буолла. Онтон сотору кэминэн барыттан бу баар ирдэбиллэри тутуһан вакциналаан, ревакцинация ыллахпытына, бары коллективнай иммунитеттаннахпытына, бары тэрээһиннэр барыта сөргүтүллүөхтэрэ. Ону оччоҕуна дьэ биһиги маннык аһаҕастык атахтаччы олорон кэпсэтэр буолуохпут, санаа үллэстэр буолуохпут. Инньэ диэн туран бу сылга ханаммыт былааннарбыт бука барыта олоххо киирдиннэр, бука бары ол тула күччэн үлэлиэххэйиҥ, Һунтаарбыт Сунтаарбыт улууһун туһугар, чэчири хайдарын туһугар бары биир сомоҕо буолуоххайын диибит. Оннуттан бука барыгытыгар махтанан туран, баҕарабын аммастатын туран доруобуйаны уонна ситиһиини, или эйэни. Махтал, көрсүөххэ дылы. Махтал.